Thangminlen le nungah Phaneichong houdan thenga kikhutsuina program. Time chu aphat chu pung 10:30 kitin hijongle, neh le khang, sah le lhanga u le nao ho chua kinga jiu hin phat hi hung gei jap ding ahin. Ana kihethem utin, date 22 January 2023. Amun CRC compound. Minister chu Pastor Seigoulen CRC, in vaihom Pa Thangchun, Houbung Secretary CRC Kangpokpi, Recording Secretary Pa Seingam, phat patna lasa nungah Lhaipichong, Kolthenso le phat patna tao Pa Jangsat CRC Kangpokpi. Lemna thusei Pu Thanglet, Kipgen insung bepa. Maicham luidohna, insung minu, Kinthempu phat, Labung, Revival Youth Department Kangpokpi, Pute phat, kitina hin, program a chun amin chu ana kisun pon. Hijongle Pute phat na hi, khatna hi, Thangminlen Pute phat hung in tin, anina hi, apa Pute hung hi ding ahi. Houbung phat, 1, 2, 3 kikoi jin, special number Golhang Thangcha. Insung mite phat, ward chairman phat, Pa Seipu. CRC Lhangpi phat, ZECF phat, KIK, KNK phat, Mopa phat, kipa thusei le ankong umna, Pu Lamkai Tubur. Hiche chu tuni nikho a imanchahna diu program ahin. Pathen thangvahna nei utin, kin loupi tah bol thei dinga Pathen in phat pha eipeh nau ho chunga ama koma kilhanna neiyin, nangho lungthim cheh a pan keima ong in pangin katin, taona chomcha kahin man ding ahi, tao u hite. Loupi chungnungpen Pa Pathen, namin kathangvah uve. Mol uva thil kigong ho, mihem lungthima neikhumpi u, leilama nasensate nangansena kin tong ding. Tunin mihem in hinkho neikoipeh uva, geldoh sun chunga lekha jen hung kijihdoh kit in, kihoulimna phat ho chengse mapuiyin, tunin lekha jem ho le thua kiseidoh ho jouse chu tahsa mela kimuto thei dinga hinkho le phat neikoipeh uva, nikho pha neipeh uva, mihem hina program kigong ho nangma hetpi a sukchopina kachan jeh uvin, tunin hiche kin loupi tah bol thei dinga nangman phat pha neipeh jeh un Pa Pathen namin kathangvah uvin ahi. Hiche leimun a hin nangma hung pangin lang, nalhachate le mipite ho jouse chunga nangman naloupina phonga, tuna nakitong ding thil kibol ding ho hi chate ni a dinga hi lolhinna le nangma ngansena kin natohna ho jouse pilhin hi dingin, nalhachan tuna kin kibol jouse patna dinga hin nakoma panpina ngaiyin, phat ho jouse jona kachan tokah seuva, mulou le Lhagao Theng kiloikhompina kangeh uva, nakoma panpina ngaiya kataonau ahiuvin Jesu Christa min in eisanpeh un. Amen. Phat masapen tah in, tuni nikho, nikho loupi tah, mi kimkhat a dingin lunggimna nikho, gentheina nikho jong hintin, hijongle hiche lai keiho insung le sah le lhanga ka u ngai u, ka nao ngaite ho insunga boina, hahsatna imacha umlouva, hiche chapa kin chungchanga program te ho Pathen loupina dinga pan thei dinga mun le gam a kona u le naote ho jouse Pathen in damsel a eihin puikhom tah jeh uvin, amasapen tah in hitobang chan loupi tah eipeuva, hatchungnung hingjing Pathen chu thangvahna sangpen kaga pe masa in ahi. Chuteng le tunia chapa le chanu Pathen thu toh kitoh a, kin theng loupi tah ho eibolpeh dinguva, Pastor pa hin tunia ama jong boina imacha umlouva, hiche insung miten kangaichat nau toh kilhona aphat le aniden kitoh chetna pan eilahpeh jal uvin, atumbeh in ama chunga jong avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunia ngailutna jal a khosung le veng sunga houbung, Town Churches kiloikhomna langa lamkai ho hihen lang, ahoubung ahoubunga hijongle ngailut jal a hung kiman, hung kiminphah khamkham ho, nangho chengse jong ngailutna neitah a nahung jeh uvin, nachung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. U le nao tunia hi, keiho hi, kin nei khalou kiti hen lang hile kijou pon tin, hitobang kin ho hi, nei khalou te, bol khalou kahiuvin. Lhanglanga kona, ka mounu hinjui ho, insung mi hihen lang, houbung sunga lamkai ho hijongle, nangho jong ngailutna neitah a kahin minphah nauva, kitup tah le gamla lheh hen lang hijongle, hoitah a neihin gelkhoh uva, neihung peh jiuvin jong, nangho jouse chunga jong, mounu insung mite ho jouse chunga jong, insung mite thalhengin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunia hi ngailut jal a hung kikhom ho jouse hi, eingailu uva le kangailut cheh u, kahin kou u ahi toh kilhonin, injo a kahin sei bangin, kin nei khalou kahi jeh u chun, mi jong hi kalhom uvin, ahung kalsong ngailut jal a hung ho jouse jong, welcome langa jong ahina ding bangtah in ka welcome theilou u ahin, hijongle nangho in ngailutna neitah a, hiche program a neihung lhatpeh nauva hin, nabonchauvin, sah le lhanga hihen lang, khopi sunga hihen lang, hou lamkai ho hihen lang, chuteng le youth ho hijongle, tunia hung kikhom ho jouse alen a pat aneo geijin, kangailut nau, kajanau, chibai kakhut jet lamin kahin peuvin ahi. Kipa thu, lemna thu kahin sei, hichan chu tante, seikem le Pakai min in kingaidam taute. Hallelujah. Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni kho a hi, hitobang phat loupi te ho eimusah uva, phat hoi le phat pha eipeh uva, amasapen tah in Pathen chu thangvahna kahin pe in ahi. Maicham kasem masangin, asei ding dol lou, asei e tilouvin, avel vel a kadindoh lou ding ahitah jeh chun, Pathen in eipanpina ho, kipa thu neokhat, kakipana ho kaseidoh nomin, kahung kipat uva mou kahin kidon ding a chun, kachapa hin, Henu, namounu ga kithum tao, atin. Kei hin atot kahisah in, kalimsah lou ahi. Ni ven sei kit in, cha chun ken kadong, Boi, nadei mong mong hinam, kati. Kadong in. Kakidei hon lou le, kakingai hon lou le, kakidei hon daham, ati. Hiti chun asei in, ahile kei jong hin, achuti ahile, keima Pathen koma katao ding ahi, katin. Jingkah khat hin Pathen koma hoitah in kaga tao tan. Pathen, tua hin mou nei ding kati tan, ahivangin ka insunga imacha aumpoi. Sum le pai jong imacha kaneipoi. Ahivangin nangma thilbol thei ding le nathahatna jal a hiche kahin pat ding ahitan. Nangin neidinpi in, katin, hitichun hoitah in kataovin ahile, kataona manpeh chu Pathen in eihin houlimpi in, Canaan khopia golvah loupi kibol chu kalungthim sunga ahung kilang le jengin, hitichun mihem thilbol vang le thahat vanga chu imacha alolhing ding aumpon. Pathen ahung kipat tengle ima jouse hi lolhing ding ahi ti chu kalungthim a ahung umin. Chuchun, O Pathen, hiti chu ahile, kakipat tah hih dam katin. Kasakhao a dangka 500 seh seh um ahi. Hiche chun kahung kipat uvin. Kache ni, kache masat pen ni uva hin Pathen thilbol theina kahin sei uve. Kache masat pen ni uva hin, kaloi kagol hon, chini bongnoi nakichohna ding ahi tin, Pathen akipan pai jing ahile, Pathen kathangvah in ahi. Kei chu hatmo ving kating, lhahsamna le lhinlelna dimset hijongle vang, tunin kagel phah lou le, kamanga jong kamat phah lou. Hitobang hoi kaman hoi kangaito le, Pathen thilbol theina kidang ho hi kamu be cheh cheh in, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tunin kangaito le, Pathen thilbol theina jal a, Tuni chan geiya hichan hi ichan lhah u ahi. Ga kisei sao jep le. Tila chun mi gol va, mi gol lhahna a kache jeng na hin kalungthim tah hin kapuna ji in. Kagel teng le Pathen ken jong kabol nom in. Ahivang kadei kagou hin atah poi je. Katin kalungthim tah chu kamitlhi ahung doh leu ji in. Mi thilbol chu ka-ochat hi. Kalungthim a kapohnat ho hi Pathen in tuni khoa eingolso sah jin. Hallelujah, Pathen chu kathangvah in ahi. Tunin, loupi tah a, chate ni jal a, maicham kaluidoh thei ho jong hi kangaito le, amani jong Pathen in phatthei aboh in, kipah le thanom tah nu le pa te ho, maipahna ho eibolpeh hon jal in jong, amani jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Tunin mihem tamtah hi cha le nao neiya, ji nei theilou le cha nei theilouva mihem tamtah um a. Pathen in keima eilungsetna kidang eichan a, kachapa jong melhoi tah eipeh a. Melhoi tah kati chu nahon amel langa nasei diu ham. Kasei chu namat tu theilou diu. Pathen in kibukim keiya eipeh hi ken ahoipen a kalah jing ahi. Hijeh a chu tuni khoa jong nu le pa kipasah, Pathen loupina aphondoh jeh in achunga jong, ama chunga kipa thu kasei ahi. Tunin maicham loupi tah a kaluidoh theina ho hi amani jal ahin, chule kamongnu jong ama tu masangin, gentheina le hahsatna tampi ana kitoh jongle ama jal in Pathen in phatthei eiboh u hen lang, insung jong ama jal in kipana le thanopna le lungmonna Pathen in eipeu hen ti chu kaseidoh nom in ahi. Tuni kho in, kamaicham hung luidoh ding hi, Pathen in tule khonung in jong phatthei eiboh peh hen lang, ama a dinga jong katahsanna, phudetna le Zion khopi toh kakiguijopna hi jing jeng hen tia chu kahin phondoh ahin, kaseikhel le kaseival aum le Pathen min in eingaidam tauvin, chan chu tante. Jerusalem in ei ngah jing e. Van in lou a lom ni ding chule, kei jong jao te ding kahi. Van kot kha kihong lou pi a chun, vantil ho gin ngei thomna chu, lungsetpa Christa neina lom in, van kot kha kihong, Zailan oi nge. Kipa thanom in, ama vahchoi ute. Kelngoi nangmo nei pha ahitai. Mo ding jong gotsa hitai. Amen. Tuni nikho loupi tah, khat loi dinga chate hintin, khat loi dinga sopi hintin, khat loi dinga inao hintin, gollhang Hangminlen le nungah Phaneichong jal a hitobang kin thupi ho mang thei a i umnau chunga amani a kona phattheina, ana kigotna lhon le alunggel angaito hon jouse hin suhbulhit peh le tuni chan geiya damsel a hin pui uva, kin ho tong thei dinga eima pui uva Pathen ahi jeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chuteng le tunin khosung a hin houbung tampi umin, houbung sungin Pathen lhacha natong amun munin aumin, amaho jouse jong tunia hiche kin thupi a hung lhat thei jeh uvin, amaho jal in jong Pathen i thangvah uvin. Chuteng le veng sunga lamkai jong aumin, chule ababa hitobanga chu kivaihomna lamkai tampi ho jouse jong amaho jal in jong Pathen i thangvah uvin. Chuteng le tunin kin thupi tah a kigong jongle mipi ho hi hung kikhop da hen lang hile kin hi lolhing lou ding ahin, tunin mipite ho jouse jal in jong Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Program kin theng kahin pat masangin Pathen thu lama chomcha khat tunia hung kikhutsui ding teni, naote ni a dinga kaseidoh nom thucheng themkhat aumin, hiche chu kahin sei jou tengle kin thenga hung lut ning kating. Hiche masanga chun thu chombeh khat lunglut tah a ana ngai uvin lang, kaga seidoh nom khat aumin. Atlanta Journal kiti a hin thuso khat ana kiso in, hichea ana kiso chu ipi ham tia ahile, keima hi numei kahin, mivom kahin, ji neilou lai, pasal mi sagi toh chengkhom kahi, ati e. Chule kei hi numei melhoi tah kahin, kichep thanom, gamla a loi le paite toh thingphung noiya long walk bol nom mi kahi. Tengle loi le paite toh kala vale katha nomin, tengle camping, ngamat kiti ho, jan le mei kiti a, meilhum panga ingailut pen in, akhotna kona idu pen, neh thei ham, ahilou le an ham, einehsah ding ti hi, hiche hi kadei pen thil khat ahi. Tengle, candle lightning bol jong kanom in, hiche kadei pa chu toh kipah le thanom a hin ding kanom e. Office ahung kikhen a, ahilou le natoh ahung lhun teng ahile, kavon hoi penpen a kana kivon a, kana vailhun ding. Hiche chu keiman katup le kadei pen ahi. Hiche a alunglut ho chun, tin, a number 408 475 6420 tin, aga pen. Ahile, kamin chu hia le Daisi ahi, atin ahi. Ahile, hiche article, Atlanta Journal a article chomcha khat hiche hung kiso chun, within 24 hours sunga hin more than 15,000 men in reply ahin bol e ti ahi. Ahivangin, hiche Atlanta Humane Society kiti ho hi, amaho hin gancha vah ahiuvin, amaho hin aso u ahi ti ahi. Hiche chu ipi ham ti ahile, hiche hinkho chunga hung kisona athupi pen chu koi jeh a hung kiso ham tile, All Black Labrador Retriever kiti hapta get bou hi nalai. Hiche uicha min a jong hung kiso ahi ti ahi. Ahivangin, Humane Society kiti hi Atlanta dinga hi gancha ho vekol ahin. Amaho hin hiche uicha Black Labrador Retriever kiti uicha hi 8 weeks bou ahi nalai in, ahivangin hiche chu thuso chu article a aga so uvin ahi ahile, ichan gei bang khat in min, iti sei ding ham, comment ahin bol in, tengan ipi thu ham, ichan ham tin ahin dong pai in ahi. Hiche chu ipi jeh ham ti ahile, romance thucheng jeh bou ahi na. Imacha dang jeh ahipoi. Tunia jong hi, naote ni, chulanga toute ni hi, lungthim a kilunghetna nei ni lhon a pat a Pathen ana kou hon ding le Pathen ana bot hon ding tahsan um ahi. Chutilou le tunia hi chulai eiho ma anga hi tou thei lou, tou thei lhon lou ding na. Hiche chu amani kitahna jal ahi. Hiche chu amani kingailutna jal ahi, ti ahi. Insung minun jong ahin seitan. Hiche lang chu hin phah dang kating. Leiset chunga hin vangset umtah in thil tamtah asoh chu ipi ham tile, Christa mina kikhutsui, ahilouleh Christian insunga kona kijam ta jongle, Christian insunga kona nupa hi dinga kijonto tamtah in tulai a hi inchen semlhung talouva, cha hinkho ding jeng jong gel theilouva, hinkho aman laitah le, tenga hile, numei le numei, pasal le pasal kichen khang lai hi, hiche khanga ahin pui khang hon le ahin tilkhou hon, anu le pan tunia hi pachat aum in ahi. Hiche leinop chon khang laitah a, hinpui khangtu aneo lhon a pat a, insung chom chom a hinpui khangtu anu le pate jal in jong tunin Pathen ithangvah uvin ahi na. Tuni hin amani kin chunga kin theng tong ding ihi jeh uvin, Bible a Matthew bung 19, chang 4 a pat a chang 10 chan hin simin kating, point li ham, point thum ham kan sei a kan chai ding ahi. Matthew bung 19, chang 4 a pat a chang 10 chan. Chuin aman adonbut in, asempan asem til a, amaho numei le pasal asemsa ahitai. Chule, hijeh chun min anu apa adalha a, aji a beh ding ahi. Chule amani chu tikhat hi lhon ding ahi, ti chu nanghon nasim khah lou ham? Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hitalouvin, ti khat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Amahon ajah a, ahile ibola Mosi in kidana lekha peh a, da ding tia thu apeh ham, atiuve. Chuin aman ajah uva, nalungtah jeh uva Mosi in naji da dingu aphal ahibouve. Ahivangin atila chutobang chu ahipoi. Kei vangin kasei hi koi hijongle mi toh ajon jeh tilouva aji da a jidang neichan chu ajonga ahi ati. Hichun aseijuiten ajah a, chutia numei pasal kiloimat dol thua pasal chunga chutobang thu ahile jinei hi aphapoi atiuvin ahi. Pathen thu ahin, hichea kon hin thu point li seh seh kaga seidoh nomin. Hiche lai Bible changa kona kichen chungchang thu hi kichehtah in akimun. Hichea kon hin thucheng hi kaga seidoh nom aumin, point khatna kasei nom chu ipi ham itile, kichen kiti hi Pathen in eiho dia eisempeh u chondan khat, eiho custom neite hina custom khat Pathen in ahilou, hiche chu eiphupeh u ahi ti hi amasapen in kaga koi nomin ahi. Ajeh chu kichen kiti hi society khat in ahin semdoh jong ahipon, tingaile philosopher ho le social scientist ho in asemdoh thil jong ahipon. Chule, hiche hi ahung kondohna hi semtil a Pathen in Adam le Evi ana semtil a thil hi ana gonsa. Marriage is a custom made by God from the beginning ti hi sapten jong houlimna in anei jing uvin, tunin jong avelin iga seidoh kit nom uvin ahi. Hijeh a chu kichen kiti hi thupi ahi. Ama a chu kichen hi kiphutdet ahi na. Pathen a chu kichen hi kiphutdet ahi ti hi point khatna isei nom uvin ahi. Point nina chun kichenna hi mi ni chu mihem hetlouva, ti chu mysteriously amani hi pumkhat Pathen in asoh u ahi tina ahi. Hijeh a chu amani chu pum ni hitalouva pumkhat hilhon ding ahitai, ati ahi. Ahethem lou mi tamtah in jong eidoh mai thei u ahi. Ahinla Minlen le Chongneo ti mai ing kating, amin ngei langa dingin. Hangminlen le, tunia hung kigom ding Hangminlen le Phaneichong hi, amani hi iti pumkhat hithei lhon ding ham veuvin, ti jong iti mai thei uve. Ahinla phat chomkhat jou tengle nupa nei lhon tai ti hi Pakai mina iphondoh diu ahi. Hitia kitepna ahin nei lhon ding, hiche tengle chun amani hi pumkhat, tahsa pumkhat hi lhon hijongle lhagaova pumkhat ahi lhon ding pa hi tunin muchen ahin ahi, lhagao hinkhoa. Hiche kalval a chu houbung mite tengle mipi hung kikhom jousen witness ibol uva, taona imanpeh uva phatthei chu ibuh cheh diu tengle, hiche chu Pathen thun het jou louna, ahiloule divine doings ti khat hi aum jin, hiche chu mihem in jong, leiset mihem chihna le themna a gasei fel jou hoi hilou, amani tipumkhat hina chu amani a hi phat chomkhat joule hung um ding ahi ti hi point nina kaga seinom in ahi. Point thumna hin, kichen kiti hi kitahna kitepna ahi, atin ahi. Kitahna kitepna ahi. Nu le pa dalha ding ti hi Bible chang in jou a hin sim uva chun imu uvin. Hiche lai hin thuneo khat kiti le, hiche naote ni, sopite ni a dinga kaga seinom khat aumin, ipi ham ti ahile, nangni hi insung chom chom a kona hung seilen nahi lhonin, Minlen in jong nanu napa nanaote ho nalungset nangailut ding katahsan in ahi. Chutobang ma a chu, Chochong in jong nangailut ding ahi. Ahinla tunia hi isei nom u chu, Bible chu ivet na hile, nanu napa nadalhah lou le, ati na hi. Tahsa nu le pa dalhah ding tina hipon, ahilou le, numeinu inkote jong gavil talou ding, ahilou le, tunia pat a hi Minlen in jong nanu napa nahai ding tina hilou hi. Ahinla isei nom pen u chu ipi ham tile, thil khat dalhah a, thil dang khat importance napeh lhon ding hi aum tai tina hi. Nupa hina a. Hijeh le chu hiche importance a nakipeh to pen lhon ding chu nangni nei lhon tai ti hi nasuhmil lhon lou dingin katemin ahi. Nakitep lhon tuni teng le nakitep lhon jou a kona hi chosong dinga jong Minlen hi athupi pen, ijakai a amasa pen, Pathen bana na amasa pen pen hung hita ding ahi. Tenga le tumasanga Chochong in jong nadei nangai ho jouse, nanu napa ahilou le, napi napu ahilou le, naloi napai koma nathum chu tuni a hi Minlen koma nathum pan ding ahi. Naji koma nahin thum pan ding ahi. Hiche banga chu Minlen in jong hitia chu nanga dinga amasa pen le alul pen chu Chochong hi hung hi ding ahi. Hijeh le chu kichen kiti hi Pathen masanga kitepna ahi. Hiche Pathen masanga nakitepna, nangni khat le khat Pathen anga nakitepna lhon ahi ti jong hi nasuhmil lhon lou ding katemin ahi. Mihem tamtah akitemin Pathen masanga lha hung lhun, kum hung che, kum ni, kum thum, kum li, kum nga hung che ti ngai le, mihem tamtah in Pathen ma-anga, Pathen mite ang le, tin le Pathen chapu anga akitepna ho sumil in hinkho mang tamtah aumin ahi. Hiche hi Pathen anga, Pathen masanga kakitep lhon ahi ti hi sumil le hila pan nalah lhon ding Pakai mina ikitem uvin ahi. Pathen in tunia nakitep lhon na ding le phat muna, hiche lai muna phat iman ho jong hi amusoh kei in Pathen hi eiho lah a jong witness a pang ahi ti hi nasuhmil lhon lou ding ahi. Nakichenna lhon a kona mo che mang lhon ahilou ahile, iti sei ding ham, kajipa hi kagel toh bang tahi e, ahilou ahile na jong atong nom poi, ahiti e chuti e khati e tia tunia kitepna ho hi sumil a napet mang lhon lou ding kadeisah in ahi. Ajeh chu ipi dinga hiche chu tunia idei lou ham tile Pathen thun asei lou, Pathen thun eiphal lou ahi. Pathen thu vang chun amani pumkhat hiding ti ahi. Tenga le Bible chu ivet na hile, thina in akhen lhon thei ka amani hi na, mihem in akhen thei lou ahi ti ahi. Hijeh le chu tunia hi nangnin tunia nakitepna lhon le, teng le, tunia Pathen ang le, mipi ang le, Pakai lhachapu anga nakitepna lhon hi thil neocha cha jeh a le nahung kidalhah to lhon a, ahilou ahile nahung kibung khen kha lhon a ahile, tunia hi Pathen lungchang natoh kha lhon ding ti jong hi nasuhmil lhon lou dingin katemin ahi. Achaina kei in, Minlen in nahinkhoa nahet jing ding chu hi ahile, Pathen nagel jing ding ahi. Amasa penpen a, ipi jeh a Pathen gel nagel ding ham iti ahile, ajeh chu Jesu Christa chun hinkhoa ji ngailut ding dan chu eina hil u ahi. Houbung chu ji mou hija tenga ahile Pakai Jesu chu ama chu mou lang ahi dan isei uvin ahi na Bible a. Hijeh chun Pathen in angailut dan dan chu aman ahinkho chu apeh jing ahi. Pakai Jesu chun eiho a dinga. Hiche banga chu tunia hi nangin jong naji a dinga nahinkho napeh angai ahi. Tenga le anina chun team kiti hi nageldoh jing ding. Ajeh chu tunia kona nachang nahi talou ding. Team. Aban teng le na family a Pathen phattheibohna hung chan ahile, ni a kona thum, li, nga, gup. Team lhingset nahung hi nalai diu ahi. Hijeh le chu nabol natoh nathilgon jouse, tumasangin nachangsen, ana bol inlang, ana gong inlang, ana sei inlang, nache jongle chun, tunia hi team a navale ding, team a nasei ding, team a nagelkhom ding ahi, ti hi isei nom uvin ahi. Achaina kei in commitment na. Commitment. Commitment kiti hi jicha kikah lah a thupi pen le poimo pen ahi. Phat seh a kihoumat jing ding, hinga le phat seh a nalunghan nikom teng jongle gal in naloinu ham khat chu koi in lang kiset khum hih. Nakipah louva nalung ajat tuntun teng jongle body, iti sei ding ham, kitohkhah to ding na. Chongboi hilou le neo chu kadei lou hi nati jeng ngai e. Atahsa natohkhah ngai. Hichu teng le chun aman ipi gel ham tile, ka u hi lunghan lheh vangin, ngailutna vang ahilou le kei a dingin vang commit ahin nalai e ti hi ahet e, ahet jou thei e, hichea kona chu. Hijeh le chu commitment hi angai mama e, ti hi ahi. Hijeh chun tunin nangni jong Pathen in phatthei naboh jing hon hen lang, Pathen in nahin mapui jing hon hen ti hi achaina keiya iga seidoh nom u hen lang. Pathen thu lamdol a ikihoulimnau hichan chu hin tin tun, amani chungchang thu ahin lekha phatseina aumin, hichu asimdoh dingin akin theng hin toh tah ding jeh uvin, houbung secretary pu kahin kouvin ahi simdoh dingin. Houbung a kona seiphatna lekha, apasal pa a hin simphong inge kati. Christian Revival Church Kangpokpi District Headquarter, Manipur, 795129. Seiphatna, Gollhang Hangminlen Kipgen, son of Lalthom Kipgen, Kangpokpi Ward number 15, PO PS Kangpokpi, Kangpokpi District, Manipur hi Christian Revival Church Kangpokpi ahin Baptist member khat ahi. Ama hi dan thenga jineina ding chungchang thu hi houbung lamkai chengin kholna kinei jin, dan thenga jinei mona ding aumlou jeh in hiche seiphatna lekha hi kahin pe u ahi. Biodata chu ahile, Name Gollhang Hangminlen Kipgen, apa min Pa Lalthom Kipgen, anu min Hoichin Kipgen, apen kum 30/9/1996, atuilut kum 11/1/2015, atuilutsah Reverend Jangkholen KBC Pastor. Date Kangpokpi, the 22/1/2023, Henkholam Chairman CRC Kangpokpi, Thangchon Secretary CRC Kangpokpi, ti chu Gollhang Hangminlen seiphatna lekha chu ahi. Numeinu a, NS Khojamphai Christian Church KCC, Tuithaphai Gambih, Churachandpur, Manipur 795128. Miss Phaneichong Eli Chongneo Mate hi 15 December 1996 kumin apengin, chule 2012 kumin Reverend Hempu khut a baptis ana changin ahi. Ama hi NS Khojamphai Christian Church a khanglai sunga kitah tah le gunchu tah a pan la jing ahina bana houbung committee in achung thu akikholin, Pathen houdan thenga akeng neina dinga hin aboina ding le ahimona ding akimpon, hijeh chun houbung in seiphatna kahin peuve. Lalcha Touthang, Pastor, Kuki Christian Church. Hiche chu ahi, Chairman, Secretary hi a signature han hi short form a kisem hi chun amin han hi akihepon. Hiche chu amani chungchang a houbung tenin seiphatna lekha ahin pe chun iga simdoh nau chan chu tante. Kipa umin, amani chungchang thu hung kisimdoh a konin, amani hi tunia hi akichenmona lhon ding le Pathen anga jicha hi dinga kitepmona lhon ding imacha aumpoi ti hi ijasuh hel uvin, hiche chu toh lhonin, tunin Pakai a kasahlut tah Gollhang Hangminlen Kipgen le Nungah Thaneicham Mate, Pathen le ahung kikhom mipite angsunga hin Pakai mina kitepna theng nei dingin nangni le ahetuh a natoukhompi lhon ding naloi teni toh kalkhat sepin hung dingdoh dingin Pakai mina kahin temin ahi. Tunin sopi deitah teni, hinkhoa nakingailut lhon vetsahnan nakhut jet lam cheh lhona hung kituhto ding Pakai mina kahin tem lhon e. Thudoh kahin nei lhon ding ahin, pasalpa in neihin donbut masa inlang. Gollhang Hangminlen Kipgen, nangman nakhut jet a natuh nungah Thaneicham Mate hi ngailutna neiya hinkhoa inchen semkhompi naji dinga nakilhen na hinkho lhumkeiya kichenpi dinga nakitep hinam? Amen, kakitep e. Kipa ume. Tun numeinun neihin donbut inlang. Nungah Thaneicham Mate, nangman jong nakhut jet a natuh Gollhang Hangminlen Kipgen hi ngailutna neitah a kichenpi ding le hinkho lhumkeiya kiphal thengtah a aji hiding le a inneipi hidinga nakitep hinam? Hile, kakitep e. Kipa umin, neihin donbut kit lhon inlang. Gollhang Hangminlen, nakhut jet a natuh nungah Thaneicham hitoh tunia pat nakichenna lhona hi phatthei channa hihen, vangset channa ahihen, nopna a le kipana hinkho ahihen, lungdonna le poisatna dinmun hihen, ahilou jongle itobang phat le dinmun in nahin pha jongle, Pathen thun asei banga naji hi hinkho lhumkeiya ngailut le hebolna, thinan nakhen lhon tilouva, khenlou dia Pathen ang mipi chule Pakai lhacha pu anga nakitep hinam? Henge, kakitep e. Kipa ume. Tun numeinun hin donbut kit inlang. Nungah Thaneicham Mate, nangman jong nakhut jet a natuh Gollhang Hangminlen hi tunia kipat nakichen lhonna ahi, hausatna ahihen, vaichatna ahihen, damtheina ahihen, dammona le gentheina ahihen, phattouna ahihen, lhahsuhna ahilouleh itobang dinmun le phat in nahin pha jeng jongle, Pathen thun asei ma banga najipa ang le thunoiya kitulut jing dinga Pathen mipi chule Pathen lhacha pu angsunga nakitep hinam? Henge, kakitep e. Kipa ume. Nakitep jing lai hon hi nangni jong hoitah in, confidence neitah a nangni namit chang mel hon hung kiveto lhon inlang. Mun dang dang navet lhon ahile, jou teng naboi thei lhon ahin. Tua hi kanung nahin jui lhon ding ahin. Kamcheng thu hi keiman, nangni kamcheng thu di keiman kahin kithopi maimai lhon ding ahin. Hijeh chun hiche kamcheng thu hi nahin juipeh lhon dingin kahin teme, pasalpan nahin jui masan lang. Keima Gollhang Hangminlen in. Nangma. Nangma. Nungah Thaneicham Mate hi. Nungah Thaneicham Mate hi. Tunia kipat a hi. Tunia kipat a hi. Thina neikhen lhon tilouva. Thina neikhen lhon tilouva. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Kakichenpi ding. Kakichenpi ding. Nahitai tia. Nahitai tia. Pakai mina. Pakai mina. Kaphondoh a kakitep ahi. Kaphondoh a kakitep ahi. Kipa ume. Tun numeinun nahin jui inlang, hung kiveto jing lhon inlang. Keima. Keima nungah Thaneicham in. Nangma Gollhang Hangminlen Kipgen hi. Nangma Gollhang Hangminlen Kipgen hi. Tunia kipat a hi. Tunia kipat a hi. Thinan eikhen lhon tilouva. Thinan eikhen lhon tilouva. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Naji kahi ding ahitai tia. Naji kahi ding ahitai tia. Pakai mina. Pakai mina. kaphondoh a kakitep ahi. Kaphondoh a kakitep ahi. Kipa ume. Tun nakitupto lhon chomcha hung kilhakang lhon inlang, nakingailut lhon vetsahna khutjem hung kibupeh to lhon din kahin tem lhon in, amasan Gollhang Hangminlen Kipgen in, naji dingnu nungah Phaneichong Mate khut jung veilam meu a chun nangailut vetsahnan khutjem hin bupeh dingin kahin teme. Kanao, hiche khutjem hi amang bei ahi bangin, kalungsetna le kangailutna jong amang bei ahi ding phutchetna hiche khutjem hi kahin bupeh tan ahi. Kipa ume. Tun nungah Phaneichong Mate, nangman jong naji dinga nalhen Gollhang Hangminlen Kipgen khut jung veilam meu a nakhutjem choi chu bupeh dingin kahin temin ahi. He u, hiche khutjem hi amang bei ahi bangin, keiman jong kalungset kangailutna hi amang bei hi dingin kahin bupeh e. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Sopi teni, tun nakhut ni gel lhon a hung kituhto dingin kaga tem lhon e. Sopi deitah, kasopi teni, Pathen ang le mipite angsunga hinkho lhungkeiya kicheng dinga nakitepna lhon, nabol lhon jouse le nakingailut le nakilungset jing lhon dinga khutjem nakibupeh to lhon phudetna in, tuni nisim 22 alha 1, kum 2023, Sunday nikhoa kipat hin, Pakai lhacha keima Licensed Pastor Seigoulen Chongloi in, nangni hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min le Christa houbung chule Manipur State Government thalhenga nupa nahi lhon tai tia kaphondoh ahitai. Hijeh chun Pathen janggopsa chu mihem in sukhen hih hen. Tun nakituhto lhon chomcha khat hin lha lhon in lang, hung dilsu lhon dingin Pakai mina kahin tem lhon e. Sopi teni, imati chanin nangni lungkhat pun um jing lhon in, khat le khat kilungset to jing lhon in, odam heuvin kihou jing lhon in, setna lama kiphulah to bol lhon hih beh in. Chusangin Pathen phattheibohna chankhom thei lhon nading lunggel in um jing lhon in, Pathen lungsetna le chamna in na umpi jing lhon hen. Pakaiyin phatthei naboh lhon hen, naching jing lhon hen, amaivah chu nachung lhon a um jing hen lang, nalampi lhon jong salvah jing hen. Eden hona Adam le Evi phatthei ana boh bang chun nangni jong phattheina chamkimin phatthei naboh lhon tahen. Amen. Mipite jousen jong lungthim gilcheh in pan ana lau hitin, keiman oginga tunia amani nupa ahi lhonna chunga phattheibohna taona, chule maicham hung kiluisa ho le mipiten chateni naoteni a dinga sum le pai amani a ding phattheibohna lhon dinga ahin sekhom ho, insung minun maicham ahin lui ho hi kahin lhan ding ahin, nahon nalungthim gilcheh uva pan nana lah diuvin Pakai mina kahin tem uve. Taona nei ute. Ngailutna le lungsetna a dim tuni chana ka Pathen u hijing, abang hijing jing he Pa. Leiset mihem lunggel le ngaito tamtah ana um jing laiyin, nangman nachateni hi nana puihoi jin, phatthei nana boh in, alung kihettona lhon nangma koma ana lhut lhon chu nangman nahetpeh in, tunin Pakai Hepa namin jal a namin loupi natongdoh thei dinga nangman phatthei neiboh tah jeh uvin kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. ve temin tuni hin naote ni hi. Insunga mun chom choma hung seilen a, nangman nahin pui khanga phatthei nahin boh ahi. Tuni hin Pakai Hepa, insung ni jong insung khat hita ding, tengle amani jong nangman ti khat hita dinga nangman nakouna hi subulhit thei a kaum jeh uvin namin loupi kathangvah kit uvin ahi. Tunia kona Pakai Hepa, Christian insung pilhing tah le hat tah a hin sem ahung hi lhon a, nangma phattheina, kapu Abraham, Isaac, Jacob phattheina boh bangin nangin kanaote ni phatthei hin boh inlang, atohna lhon le athamna lhon, inchen khosa asemna lhon jouse a jong nangman nalhagaovin hin umpin hin dinpi jing inlang, leiset a mihem kahi nalai jeh uva, amani kikah lah a Pakai Hepa, thuphalou hung lhung thei thil ho jouse jo jou theina dingin nangma thu le min pan a Pakai nangma bontuntun a Pakai namin loupi hi atuh det jing lhon a, Pakai nanga dinga hangtah le hattah a pan alah jou lhon theina dingin nangman nalhagaovin hin von dingin jong napanpina kahin thumin ahi. Cha le nao nangman Pakai phatthei, kapu luite ho nana boh bangin phatthei hin boh inlang, tengle inchen khosa asemna lhon a Pakai kingailutna le kilungsetna gui hi tu acha, acha hon atu hon khang geiya insung gui a hung jam peh thei ngeina dingin nangin phatthei hin boh dingin napanpina kahin thumin ahi. Chule tuni phat in Pakai Hepa, amani kikah lah a kingailutna kilungsetna aum jing a, akitepna lhon jong sumil lou a, Mumbai khutjem akibupina lhon amani kingailutna jong thina nakhen lhon tilou a, kikhen lou a nangma a dinga Pakai akitepna lhon hi Pakai thi chan geiya sumil le hila pan alah jou lhon ngeina dingin ahinkho lhon nangman nahin puipi dingin napanpina hi nachan kahin thumin ahi. Chule insunga minun maicham ahin luisa hoi ahin, tengle Pakai Hepa, sum le pai hung kikhom ten, naote ni inchen khosa phatthei damtheina ding, thahat theina dinga ahin sekhom ho jouse nangman phatthei hin boh inlang, nangman mal hin somin tia ijakai nangma panpina le kithopina, phattheina le mapuina kathumna hoa, kathum lhinglel ho nangman neisuhlhit peh inlang, kathum kha chengse ho naote ni a dinga phatthei eiboh peh inte, hichea chu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung tao joh uhi. Amen. Tun hung dingdoh lhon inlang, loite ni toh thakhatna hung dingkhom dingin kahin tem lhon in ahi. Tuhin bridegroom le bride soikai dingin tuhin bridegroom kahin kouvin ahi. Chun mounu kahin kouve. Chun best man, witness pa. Chun best maid nu. Certificate simdohna hin nei inge kating. Christian Revival Church, registration number 157, MSR 1989, marriage certificate. With most solemnly certified that I, the undersigned, to join Mr. Hangminlen Kipgen, son of Mr. Lalthong Kipgen, and Miss Phaneichong Mate, daughter of Mr. Late Jamkholun Mate of Kangpokpi, in holy matrimony, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, on the 22nd day of January in the year of the Lord 2023 at Christian Revival Church. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Matthew 19, verse 6. Bridegroom Hangminlen Kipgen, Kangpokpi. Bride Phaneichong, Churachandpur. Bridesmaid Chonminthang of Khokheng, and bridesmaid L Nengneilam of LS Khongjang. Dated 22nd/1/2023, place Kangpokpi, Minister Pastor Seigoulen. Hiche hi Indian Government le Christian Revival Church thalhenga nakikoi lhon ding ahitai. Tun hung kisan dingin kahin tem lhon e. Ibol nau chunga Pathen chu loupina sangpen ipeuvin, tun phat conductor pu khut a kahin pe kit tan ahi. Ana tou tau sopite ho. khalou kahi. Imacha kasei thei ji. Pathen lungsetna jal in pa nga kanei jin. Pate nga kanei nauva hi, tunia hiche katupa hi, kapalen pen chanu, aneo pen cha ahi. Hijeh chun amaho hi, kapate hi, kapalen hi, chapa ngai ahi. Hijeh chun tuni hin ama ana um hen lang le, sei ding tamtah anei ding ahi. Asei nom, chuteng le, atute angailut dan thu jong sei ding hi ahao ding. Keiho chapang ho, achate ho hi, imacha sei ding jong kahepouvin. Ahin, hiche katupa jal hin, apute keiho sese jong hi kakipah uvin. Ipi hen lang jongle, tunia kaga sei nom pen chu ahi, ahile, hiche katupan hitobang golvah loupi tah ahin nei hi, keiho, apute ho sese jong kakipah un. Chuteng le, a insung mi ho jong kipah intin, anute ho sese jong kipah unte ti jong kaga phondoh nom in. Kathusei chu achop teh jengin, nilou a kapa thu, te thu kaga sei, kapate ho thu kaga sei. Themkhat a kan chop khen, sei phang kati. Kapa hin chapa hi, ka ute ho lah a hi, ka naote ho lah a hi, khat seh seh anei hi, ama hi. Ga sei dingin tutu in, gollhang chapang ahi. Mi lah a thusei thei, lasa thei ahilou jeh a chu, kapalen naopa ti ding tan keipa hi. Ali chan ahi. Ali channa pa chapa chu kahi. Kei jong hi ama chapa lah a jong chu nga kahi. Adang sese hi aum kit tahu. Kei seh seh ami mo pen hi kaum ahi. Hijeh chun chu hi kaga gel a, ahile tunia hi, hiche katupa jong hi kaga gel a, ahile amaho jong hi, ucha ho hi kavetna ahile, anu len a hi, anu neo a hi, anu len te ho a hi, husa hi ngaicha thei lheh um in. Chu hi kaga gel a, ahile apute jong kathom hao kati chu, kaga seidoh nom in, sei thei hih jongle. Ipi hen lang jongle, tunia kakipana jal uvin, uten jong, amani hi Pathen in phattheina, cha le nao hihen lang, chuteng le inchen khosahna jong vangpi jing tahen ti chu kaga seidoh ahin tin, chuchung chon a chun bel khat jong kahin ngaito uvin. Chuchu anute, pite hon hin chon in tin, keihon phat chaina tan ti. Masapen tah in Pathen kathangvah in, chuteng le, tuni nikho a tute ni jal a, apa pute ahina jal a, hiche lai mun lo thei dinga Pathen in damna keima jong eipeh nalai jeh a, hitobang a tute ni jal a jong, apa, apute ahina jal a kadindoh thei kit jeh in jong kakipah in, avel in Pathen kathangvah kit in, chuteng le tute hon jong tuni nikho a hitobang a chate ni Pathen lungdei le mipi hijat maiya kitepna, houdan thenga kichenna kin loupi tah neina chung hon a jong, amani jal in jong Pathen kathangvah in, chuteng le amani chunga jong kipa thu kaga sei in, chuteng le aban in anu le apa ahin tilkhou a, ahin bah khang a anu le apa chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Hijeh chun keiho jong, apa pute ahina jal in, keihon jong, kei hi ahile, eihe ding, eihelou ding natam diu ahin. Kei hi ahile, tuni a mounu le moupa, amani apa, apa dinga chu aputeu ti chu, anu chu kei ju sung ahin, phungse sona hilouvin kei ju hi ahile, Singsit sunga kona lhohaote kahiuvin. Hijeh chun tunin jong kani um kahi jongle, Tute hon jong kani jal a ngailutna neitah a tuni chan geiya kin le dong anei uva ahijongle, pa pute hina a ihet jing jeh uvin jong, tute ho jouse chunga jong kakipana kaphong kit in ahi. Hijeh chun kei hi ahile tua hi Kaithimmana um kahiuvin. Keiho jong hi, apute jong hi mi lhasam te, chuteng le mi mimo te kahiuvin. Hitabanga chu tuni a jong, apute jong hi, chapang chacha, khangdong chacha kahiuvin. Hijongle, alou theilou a chu pute dinmun a numei se hijongle kahung dindoh ahin, hijeh chun tunin jong keiho kakipana jal uvin, tute ni thilpeh neocha cha kapeh nom uvin, chuteng le kapeh ding ho hijongle tute hon jong kaputen aum nalai jouve, tuni chan geijin adam jing nalai jouve, eingailu jing uve ti ahetna diuva, chuteng le adam thei uva, aphat thei uva, tute ho, tute ni jong khanggui kisutna, minu pha, minu lolhing, mipa pha, sun umtah le kineppi umtah, tute ni ahung hi theina dingin, keihon jong aphat thei channa hon dingin thil neocha cha kaga peh nom uvin chuti, chuchu keiho phat hung hin tite, pute ni hin choi intin keiho phat chu chan. Kipa umin tuni hi Kangpokpi Christian Revival Church houbung te a dinga jong kipapi umtah, thanop umtah nikho ahin. Hiche houdan thenga kichenna dinga gingon ahin nei ding uva houbung te ahin hetsah nauva hin, houbung in jong kakipapi lheh jeng un, achuteng le hiche nungah Phaneichong kipuina dinga jong hi houbung thalheng in keiho kabang in tarik 20 chun akikalsong in, chule jan hi chun hilai mun kahung hung un, amahon jong thanom tah in, limlom tah in, lhatohna kin chu ahin nei uvin. Hilai houbung miten jong jan hi chun upa pu lamkaina in limna kanei uva tunia hi hiche kin hi hung kitong lha ahi ti chu mipi anga houbung lamkai khat hina gaphondoh masat ahi. Chule anina in hiche kin hi amani program hijongle adehsatna Pa Lalthong ama kin ahin, ama hin ahin kou u ahin. Hichea hin ama hi houbung sunga dinga jong mi fel tah, simthei umtah mi khat ahin. Ama hi ahe jong um utin, ahelou jong um utin. Houbung sunga ana lhatna thusim khat le ni gaseidoh thei aumin, hiche hi kagaseidoh nomin ahi. Achuteng le hiche masanga ana kimanchahna jong themkhat kagasei nomin ahi. Ama hi kum phabep masang chun Assam lama hin thinglei bolin ache. Hichea hin ama hi Pathen manchah min, Pathen toh kinai jing mi ahi. Amanga hin ahung kiseiyin, nalou a chun che inlang, khoto langa chun mit dungkhui khat ana um deh ahi. Hiche chu imacha tilou deh ahin, hoitah in che inlang manin, ati. Hichea chu mi najen deh ahi, tin Pathen in aseipeh in. Hichea chun ama hin jingkah chun khovah kal chu angah lel in, agache in, ama thusim dan hi. Agache in thing le khat na hin mit dungkhui chu ana um in. Hichea chun mit dungkhui chu thing chu agalui lhan, amanin ahin kipuh in. Kum 7, kum 8, kum 9 kai gom hi ama hin, hiche mit dungkhui a hi, hiche Manipur pumpi a mi ana jen e. Hichea chu ahe a jong tamtah um deh ahin, ahelou jong um deh ahin. Hichea chun kum 7, kum 8, kum 9 tabang hi mi jenna in hinkho ana mangin, Pathen mapuina jalin. Hiche a konin, hiche aum lai Phaileng kot ahin, ahung kit in, Kangpokpi ahin, ahungin. Hiche a, ama CRC mun ahin, ahung pangin, kum 6 kum 7 tabang hi CRC a hi ahung pangin, hiche a, ahung pan masat pen na hin, function chairman in apangin, thanuam tah in pan alan, simthei um tah in aumin, achuteng le hiche jou chun, houbung ahin chowkidar in ahung pangin ahi. Chowkidar a pan jong hi tuchan geiya hi chowkidar na hi atoh ahin, houbung sunga hi. Chule, kaga seidoh nom kit khat chu, khatvei hi, ama hi Pathen in apanpi dan hi. Christmas function chairman chu kapangin kei. Hiche a hin bong kachouvin. Hiche bong hen dinga hi aga che le bong in atah jong ahipon, aki hin ahin sun kha in, alol hi ahung koi. Hiche a kon chun ama hi imacha hilou tham kiti ahin, nasatah in ahung buiyin, phailang a kaphulhau in, hiche a chun alol hi ahung pom jengin, hiche a chu nilhah lang a hin kei chu kalung akhamin, houbung lamkai ho toh kache u hin, ICU a kapolut uvin, hiche hi soi nakai diu ahi, tin, kei toh, aloinu toh soi ikaisah uvin. Ama hi, doctor ho chun tahsan umlou a chu agel u ahitan ahi. Hiche a chun kei jong chu kalung adongin Pathen katao jeng ahi. Ahin, hiche Christmas hi kon chakhat na hi, ama hi hospital a um ahin. Hiche Christmas jong mang thei talou, hitia hin ko aman a. Haijam khat hi ana boi ahin. Athi dinga ana um tasa ahin, ama hin Pathen lungset in. Ataona jong Pathen in asangin, houbung mite taona jong asangin, achuteng ama hi Pathen in apanpi ahi jeh a hi hung damdoh in. Tuni a hi ilah uva, houbung na jong atoh a, tuni a Pathen panpina jal a, athilpha bolna chunga hin, chapa deitah Phangminlen in, chutabanga houdan thenga, jinei theina phat hi amu ahi ti hi, kaga phondoh nom ahi. Hijeh chun ama thusim dol hi, chomkhat kaga sei ahin, hichu toh kilhonin, tuni in, houbung in, kakipapi lheh jeng uvin, hijeh a chu, aman, hiche, intheng, golvah abolna ahin, sum le pai tamtah asuhmang ding ahitan, ahin, ipi hijongle, houbung in jong, ning khat beh a, aga pan jouna dingin, dangka 10000 hi kahin gong uvin, hiche hi Pa Lalthong in, ihung lahpeh u le kipa um inte. Gollhang Hangminlen in dan thenga jineina aneina a CRC houbung in kipamana rupees 10000, 10,000 only hi kipe ahi. Hichu houbung lamdol a kaga seidoh hintin, aban in houbung phatna hin, hitia hi department ho jong chu aban ban in kahin kikoi uvin. Chu aban a hin department langa, main department, phat chomkhat ahung mang dingin kaga kouvin ahi. Hallelujah. Kipa ni, tuni kipa nikho ahi jeh in, kei jong kakipah in, ibonchauva kipa diu katahsan in, Pathen in phat pha eipeuvin, Pathen lungset jal in, aban aban in hung chal in, tua hi houbung ho phat bana chu, houbung a balha, main department kiloikhomna, keima chairman kahin, hijeh chun tuna isopi teniu in loupi tah ibolnau nilhah thei jengin, nachung uva kipa thu kaphongin, chule amani chunga jong Pakai minin kipana kahin phongin ahi. Main department a kona imacha kipe jou hih jongle, jo khamkham intin, lamkai ho chun ahin kigel in, hijeh chun tua pat na hi isopiu Hangminlen jong hi, houbung sunga CRC a hi main department a hung jao ding ahitah jeh in, kipana jong kahin phong kit in, hijeh chun amau insung le amani a dingin main department a konin department lamkai ho chun Kahkom khat kahin sem uvin, asunga hi ijat um jam vang akipon, hiche Pakai mina mi min in, hung peh dingin kahin ti uvin ahi. Bana, Women Department. Tuni nikho hin, houbung sunga golvah loupi tah um hi minu te jong kakipah uvin, hijeh chun, minu te kakilolnau chu ahile, houbung sunga tabanga golvah bol um ni le hin, houbung nute in kipapi na jal in, sum tam hih jongle, 5000 cha hih jongle, insung mite kithopi nan, peu hitin chule, mounu hi, minu khat, hung hi ding ahitan, minu te, member khat kaphun be diu tah jeh in kakipapi nau le kalem nau in pon lukhu khat hin phu peng katin, tun, insung langa minu in hiche hi kipah tah in hung sanpeh doh tante. Tabang pha ole phat pha ipi uva, Pathen chu masapen in thangvahna ipeuvin. Tuni nikho a loi golpau, ama chunga kei changval tah hijongle, khanglaite minin kipa thu kahin phong nomin, khangdong sungin Pathen thu le la te ho, hetgil nomna te ho, aneina ho hi, mi tamtah dingin kitilkhouna thei tah jong hung hin tin, chule tuni nikho a, laimun a toudoh a, golvah ahin bolna jong hi, mi tamtah in atuma abol jou lou, aman abol doh na chunga hi, Pathen phattheibohna achanna ahi ti jong chu avel a kahin phondoh kit in tin, tun, khanglai ten, thil chu hin choi uvin tin, nani hon in hung ding hon in lang, kathilpeh ho hi man athei dol dol tah a nahin man hon a, kipah tah in sanpeh ding kahin tem e. Laiya chi, amani dingin alim lentah a kitah ding kahin sem uvin. Hiche hi, khatvei kom le aga kilunglhai mo hon a, akinah hon kom jongle, hiche lim hi ana vet hon a, khanglai ten eingailut nau, akilungto hon a te dinga Pathen, Christian insung asem hon a te dinga Bible chang neo khat jong kahin jih uvin, hichu simkhom ahin nei nge. Hiti chu ahin, amani pum ni mi ni hitalouvin, ti khat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Matthew bung 19 chang 6. Hello, hello, hello. Tuni phat le nikho in gon peh uva. Tuni phat le nikho in gon peh uva. Hitabang kin loupi nei thei dinga insung mite Pathen in damna pha eipeh uva. Chuteng le hitabang Pathen vangbohna kin loupi tah a hing u dinga, kapi kapu chuteng le kani kagang, kanu kapa, ka u kanao, ama ama hina dol cheh a hing u ho jouse chunga amasa penpen in insung mite hina in kangailutnau salam kahin pe uvin ahi. Tuni kin hi akinei tah vang hin kalung adong in kei hi. Tuni chan geiya hi lungdong nalai a kahin. Ajeh chu hitabang kin gon ahung kinei doh na ding ahin, athu kajah jah hin hitabang condition a kiding tadem ti hi kalungboina pen tah chu ahi. Ajeh chu neilou te kahi jeh u chun, Hiche hin, kataona a chun, ipi hijongle, insung genthei kihi jeh in Pathen, hitobang dinmun hi nangin pha neisahpeh uva, neibolsah ding uva ahile, nangin itobang lampi a chu nahin pui ding ham ti hi Pathen khut a kakingatna ahi. Hiti chun, kei kana kigel a chun, abailam pentah a dingin, ka insung toh kituh chetna kaboldoh dinga chu, program jong hi nikho dang hilou ding, Sunday ni hiding. Chuteng le, hilaiya houbung mite toh, jingkah teng le, kin thempupa, pastor pa in, kikhotsuina chu anei ja ahile, phat akichai chai le, tuta ho cha omsa, hung kikhen teng le, cha khom khat khat iga don a ahile, hichu kichai jeng ding ti a kei gu kahi. Ahinla, kalunggel kangaito ho hi, eipohnat peh a, pi le pute ho ahin jauvin ahile, chuti thei ponte. Iti dan a itupa chunga ahin tiuvin, taphu langa kapute uvin, vohcha khat ahin pohdoh kit uva ahile, aban bana sopi u le naote hon gancha ahin pohdoh uva ahile, chuteng le kamounu kakileina diuva, kasopi ka u kanaote hon sum le pai ahin pohdoh uva ahile, tua hi kagel phah le hel, kangaito phah le hel dinmun a kahung din thei hi, Pathen lungsetna kachan a, Pathen in kapi kapute, ka u kanaote eilainatpi ding le kachunga thilbol ding natong ding hi Pathen in agonsa tamtah aume ti kahet jeh in, pi le pute ho, chuteng le ka insunga kasopi ka u kanaote ho jouse chunga, Pathen in kei insunga hi hitobang thilbol dinga hi nana nganseu chu ken kana hedoh pon, tunin eiho jouse kahetdoh thei jeh in, Pathen kathangvah in, hitobang eisuhbulhitpi ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kaga phongin ahi. Hangminlen hi kei in langa lekha ahung sim til chun Manipur boarding Gelmol a khun ahung kai jin, hiche ni hin kei chapa a upa toh khun admit bol a kasol lhon ahi. Hiche a upa hin kapa chu Lunhang ahin, Hangminlen. Mi thum kahiuvin, ucha thum kahiuvin, kachapateu hi alenpen cheh hi ahanga kipan sohkei ahin, ana ngaidan dan ahi. Admit bol a kasol chun Seiminlen in admit ahin bol lhon. Ipi bol a Seiminlen a admit ahin bol lhon ham kati. Ahang chu ngainom aumpoi. Tua khu, keiho umna langa khu, Hangminlen a koiman hetlou, Seiminlen a bou het. Hangminlen hi, tuni chan gei hin, nu le pa thu ahin ngai a. Chuteng le, Pathen in ahin manchah a, tuni chan gei a hi, nu le pa ang, chuteng le Pathen ma anga, pastor pa, palai hina a, kingneina anei ho hi. Kei jong insunga dinga hi, hitabang golvah kin kabolna, kanei khah lou jeh uva hi. Kathemmo uvin, tua kanei kit teng kathem diu ahitai. Hijeh chun, insunga hin kangaito a kahile, ichan geija na kitohdoh ding hi kagel phah naisai lou. Ichan geija u le nao kakikhop khom ding kagel phah naisai lou hi. Ajeh chu kahinau toh kitoh a, amun hi la town sung hi kina, hitabanga kaboldoh ding hi, kangaito phah naisai lou hi, hitabang in boldoh sah chu, ka pute, chuteng le amun amun a, Chongloi jong ka pute, Hangsing jong ka pute, chuteng le Thouvum jong ka pute, Singsit jong ka pute, abonchakeiya hi, amaho in ka insunga hichan geiya lhasam tah a ka um diu hi, eihin pohlel peh uvin, eiho jouse ahung kithokhom uva ahile, hiche keiho insunga kona ka pehdoh khatcha um hila, hichan geiya hi program hung chelha thei ahi. Chuteng le, ani channa a chun, ka chapa uvin ahin ngaichat dungjuiya hi, ka mou diu hi kahin doh u angai tan, hijeh a chu ka ga kholai len uva ahile, ka mounu inkote in eihin phatsah peh kit uva, hitabang program ho hi hung lolhing thei ahin, hijeh chun, ka mounu Chongneo, nunglang ho jouse, tuni a hung kalsong lut ho jouse, mi ijat nahung um vang, Pakai minin ihung dindoh peh leu chun kipa um inte. Kipa um e. Nangho jong thanom tah a hung panpi jeh uvin, Pathen naboh hen lang, pu taute. Tunin, sei ding hi, apatna ding jong kahet lou, achaina ding jong kahet lou ahin, ahinla, abul a patna, thil hung kigong ho jouse hi, alolhin theina dinga, Kangpokpi Christian Revival Church ho in hung program ho hi keiho mi mo lheh jongle, ahoina thei chana min sempeh uva, chuteng le, akitupna thei chana, min ngaitopeh diu ahi ti hi, taona le thumna akinei dungjuiyin amahon jong houbung mopohna chu hina jongle, ngailutna le khotona, khomthona jal a amahon jong, fel tah a, tuni a mipi kikhopna ding hihen lang program ho jongle, kitup tah a hin sempeh thei jeh uvin amaho chunga jong, Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, hichu amabanin, an neh tui don hi sem thei dinga um tah jeh in, jo khamkham in, Kangpokpi sung hihen lang, chuteng le, khovel a u le nao, chanute, chuteng le, sopi cheng, tute ho jouse, ahung kiminphah in, hiche a jong amahon jong thanom tah a hitabang, mipi an neh khom thei dinga, fel tah a hin sempeh uva, ngailutna nei tah a, tuni a panla soh kei thei jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Hinjou a kahin sei dungjuiyin, conductor pan, phat ho hi, achaina lang chu ana ve uvin ati a, kei jong chun kahin ve thou na. Kasei nom hi, abul a pat in sei leng, ni ni beh kijop be hen lang le vang chun, kachai thei ding ahi. Kachai thei lou ding ahi tah jeh chun, hiche hin, insunga kasei ma bangin, gah het thei a, u le nao, pi le pu, sopite ho jouse, ei kithopina ho, alou thei le hela gah minphah thei ho aumin, chuho jouse jong chu, mipi angsunga hin kabe pauvin, hiti ho jouse jong chu in phondoh peh uvin tin, chuteng kipa thilpeh neocha cha jong le, kagah peh nom ho, kagah peh nom ho chu, phat chomcha, kabe pauvin aban in suhlom peh leu, ti chu kahin ngaicha in, keima phat aneina chu, chan chu hin tin seikhel aum a Pakai min in ngaidam taute. Avel a kadindoh thei kit jeh in, Pa Pathen chu thangvahna kagah pe in. Tua, kahin bol diu hi hile, tuchung program in neinu in ahin seina, imacha umlouva kipan kahiuve ti chu ahin seidoh tan. Hiche chungchang a hin, kipana jal in thilpeh neocha cha hijongle, kagah peh nom u ahin. Abonchakei chun vang, pe jou pouving hijongle, adih dih, akhoh dih dih ti daham. Hiche ho hi, mi phabep khat aumin, hiche ho hi kahin peh nom ahin. Tunin Neinu le Benu hung doh hon intin, thilpeh ho kaga hop masang uvin, Tunia ngailutna jal a pan eilahpeh ho, aning akah chu tamtah umin hijongle, tunia kin kaga bol nom u chu ahile, Pu Thangboi in vohcha khat eipohdoh peh uvin, chuteng le Hangminlen dinga apupa Seilal Chongloi, aman jong vohcha khat eipohdoh peh uvin. Chuteng le Pa Jangboi in jong sum eikithopi uvin, Seiboi Singsit in jong sum phabep khat. Ijat mong chu hin sei dange, kisei hen lang hile, anom lou ding jong um kha jeh chun, jat chet hin sei dang kating. Hitia kipa thilpeh ga peh na thei chu, aphachom thou e ti chu eina hetpeh leu chun, tia kahin phondoh hin tin. Chuteng le mopuina ding hin, gari ho jong hi angai jin, hiche hi keiho in jong cha kadom uva kaga thum u jong ahipon, hijongle, hitabang chate nin thilpha hin gon hon ahi, insung mi kalhin lel nau le kanei lel ho, eihethem ho chengse uvin, hiche hi pan eilahpeh u ahi jeh in. Tua min kahin seili jong chu hin tin, chuteng le abana hi gari a eipanpi uva, hiche ho chengse jong chu amin khatvei kahin simdoh, kahin simlhah ding ahin, hiche hi ngailutna jal a thilpeh kahin bol got ahi jeh chun, dalkam a um in aum khah uva hijongle, neihung lutpeh uvin lang. Chuteng le itiham khat na, tunia hiche laiya amin hung chong kho, atahsa tah hung lou um kha ahile, a insung mi ham, a insung mi jong hung talou ahijongle, ana thei khat in, hitia chu neina kigotpeh na thei ding uva, kahin simlhah ding ahin, injo teng le, ani vei channa teng le, neihung sanpeh paipai jing ding uvin, Pakai min in kahin tem ding ahi. Injo a chu ahile, vohcha le sum eikithopi u hin, tua hi gari a eikithopi ho, Pu Lalngam Kipgen ahin, khat nina chu Thangngam Kipgen ahin, Seipu Singsit ahin, Pu Janglam ahin, Pa Lalneo Kipgen ahin, Pu Paumang jong ahin, ama hi gari ahipoi je, hijongle kahin jaosah u hin, chuteng le Pa Pute, KMC a kona, amin chu, numei ho chu um jongle, apa Pute a dinga chu achapau, Letboilin Singsit, ama chu kahin min gon uvin, aman jong eina kigotpeh uvin tin, chuteng le Hangminlen Pu David, ama hi gon thang hile kilom e, kahet khel lou ahile. Hiche ho chu neina kigotpeh uvin lang tuin, amasapen tah in Pu Thangboi, kahin sei ahile, Pu Thangboi chu ana kigon tin, hiche masanga chun bol masat le bol nukhah le um jep hi lai kilom in. Hichea chun tunia kin theng loupi tah eibolpeh uva, Hegu Pastor pan, hiche hi hung dingdoh hen lang. Inneite langa konin ponsil neocha jongle eiga sanpeh jeh kipa um inte. Tuin Pu Thangboi eiho MLA nu jipa Pu Thangboi, President pa hin, amaho chu hung lou hai mo, hung lou ahile, ala thei khat um le pha insung mi. Hung lou ahile, insung miten, koi le jongle, phat khat teng le kathahpeh tauvin kati. Abanin Pu Seiboi Singsit, hung dingdoh thei le phante. Pu Seiboi Singsit. Pu Seiboi Singsit, Sei. Ama hung lou. Ama hung lou. Atun Pu Seiboi Singsit, Seipu Singsit, Ward number 15 chairman Pu jong hi. Abanin Pu Jangboi, Pu Jangboi Kipgen, insung mite, hung pha, hung ngai mo. Le, adang khat le pi di kingaito kit tante. Abanin, insung langa kona mi upa Hangminlen, Hangkhosei, Hangkhosei. Ama chu, hoiya mai mo. Tuin ka pu Janglam, ching la pi le phan che, ka pu Janglam, Lhouvum. Tun Pu Golthang chu na. David, Golthang David, Hangminlen dinga apu na. Ama jong chun hung lahpeh leu phante. Umlou hai mo. Umai mo. Abanin, Apu Seilal. Ka pu a hi le kilom ya pu sei lo na. Ngo, ngo. Chu, pa mina, chu ni dan. Lalneo. Golhang Lalneo. Ahung a le hung la pin tin ahung lou ahile nu in hung la le phan te. Golhang Lalneo ngai mo. Lalneo. No. Hei jong le. Golhang ho chun nga hon ga kimelchih nau in ti kiti a. Tun Pu Paomang, one number one chairman Pu. Chi hung la pi le phan te. No, ha kum. Ahung lou vale insung mite ho. Abana dingin, Pa Lalngam. Chi hung la pi leu phan te. Pa Lalngam Motbung. No, hung la pi to nang. Ahile, tuin, insunga ka bepa pute, Pu Lalthong pute, hung lahpeh leu phante hiti. Ahile, kipa thilpeh, iti mai hen lang le, keima hon ima lethuhna kanei jou pouvin, hijongle ngailutna jal a, pi le pu dol hihen lang, chuteng le u le nao dol hijongle, keiho gelkhol lampeh a nei ngailutnau, vetsahna thil nahin bolnau le, pi le pu hina kikah a, kijatona jal a thil hung kibol ho jouse, bolkhel a um ahile, Pakai minin kingaithem utin, keima hon kipa thilpeh, kahin bolnauva, hichan chu tante. Hello. Kipa umin. Phat nung chu kahin lah pon, akhul lang peh a kona kahung le. Hitabang phat pha le phat hoi eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tunia kajolpa hi keini Facebook a kona kahung kihet hon ahin, kei jong hi Hangminlen kahin, jol kiti jongle mi jol tamtah umin hijongle keini jol hi iti seidam a value um jet in kahe in. Hangminlen hol leu chun tunia hung kikhom hon khatcha namu lou diu hi keini tailou hi. Hijeh a chun mipi lah a dingdoh lou di chu kanop lou hi. Hijeh a chu, reception a hung thil neocha bou hin pe thei hin hijongle, kihung ngal jeh a chun, kajolpa le, kajolnu hi, pon khat khat kapeh nomin chule, bel khat jong kaga peh nomin, hijeh a chu kahung dingdoh lou ahin, phat jong kinol hih jengin chuchu, kaloinu hin choi intin chuchu kichaina keini phat chan chu hitai. Kakipah e masan, Pathen kathangvah in, chuteng le, hiche lai muna eidinsah a kanaote ni jal in jong Pathen kathangvah in, amani chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Insunga kona chanu potdoh ho hi tampi kahi tauvin. Tunin kamin cheh u jong seipong kating, chuteng le kaumna cheh u jong seipong kating, phat chu achom lam lam a dingin hin manging kating. Insunga hi chanu potdoh ho hin insung hi kingailu mama in ahile, kipa nikho jongle kalhat nom uvin, genthei nikho jongle kalhat nom uvin, eikou lou jongle kahin kiholdoh thu jiu ahi. Tunia jong hi chanute ho kahung kihou khom khom uvin, ipi hijongle kanaote nin, inchen hin sem hon tah ding jeh in, asunga thil neo khat kapeh diu, hiche bel khat kapeh diu, amang theilou, ju pe mo, va pe mo, tiuvin te son. Hiche chu kapeh diu, hiche dimset nekham hi, cha le nao Pathen in apeh hon ding hi phatthei kaboh nauva, hiche kapeh got u ahi e. Ka un hin choi jin tin hiche chu, kanao Hangminlen le loinun, eisanpeh uvin tin, Pathen phatthei bohna, hiche dimset hi amu hon a, tahsa le lhagao a kipana nei hon na dingin. Chuteng le kanaopa hi Bible sim khat jong ahin, lhagao hinkho a jong kitoh tah a hinkho ahin man hon a, keiho jouse kipana jong ahi a, mitin vet jui thei ahi theina ding uvin, tia chu kaga peh u ahi bouve. Asimin kate. Gollhang Hangminlen Kipgen, nagolva kipapina a, insung chanu ten kahin peh u ahi, date 22, lha 1, kum 2023. Ken hin kapai kit nge. Nikho pha eipeh ding Pathen kathangvah in. Tunin, kin thempu a eikan peh pau, jan a kan pen, houbung lamkai ho jouse haosa upa. Tuna kanaopau kin nei. Kipapina jal a mi kalsong ho jouse. Nabonchauvin, chanute jal in chibai kahin bol uve, nabonchauvin kipana chibai. Tuna kei a bana kahung ding ahi ahile, kanaote ni hin, Lalthongte nupa hin he o, khopi sunga cha, so, na isopi ho jouse hin koupeh ve atin. Ken isopi ho jouse kakou a chu nei vah lou jiu hinam kati. Ipi vah le lungthim neh neh ding ahi jeng ati. Ken jong, so, khopi sunga chanute ho ga kisei le, Kipgen la neo lang tah kahi uvin. Hin seidoh jeng nge. Hansong Gollut kiti chanute ho jouse. Nam na mun cha mi ijat ihung uvem, hung ding tem uvo. Hung ding uvo chanu ho. Ading ngam lou hinam lou ham. Tampi tah chu ahi thou uvin, aning lang lang a aum uvin, akimu thei hih in. Tunin keihon jong in, khopi sunga Hansong Gollut chanu ten jong, kipana jal in, kasopi pau. Jinei kipapina jal in bel khat kahin pe u ahi, kin choi. Bol thei imacha kanei pouvin het ding na dinga, chanute hon kahin pe u ahi. Ichan pi tante keiho phat. Lungtong thei jeh in kabol khel neocha khat aumin. Kachapa Hangminlen in jong, neina ngaithem in lang, kanu in eihe pha poi tin lang, ana lhaset dan lang, nei ngaidam in lang. Tuni, najolpa, jineina, melchihna in, kanu in, un khat. Kakipah e, Pathen in damna eipeh a, chapang cha kei jong le, chulai ward haosa, idam ward chairman ti dam, kaveng sung uva hitabang kipa nikho um thei in, damna eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Time keeper pa ti dam, conduct pa chu mi ano ano jeng in, kei hi, keiho hin kache jap jap jin, eikikouna um jap jap jin. Ha ne, malang kichang kapon. Anung a hin, Kino an kamu tha jingin. Hijongle, phat jong kichai vah ding tan. Kino val behseh le, isei got jong kisei doh thei pon jongle. Kan sei chan chan chu nana ngai diu hi jeng in tin. Kan sei chan chan ti jongle sot deh lou ding. Ahung ding doh na sei soh kei tan. Amasan, doi. Idin doh ahile, Pastor pute go kibang in. Ahinla, alou thei lou khat. Ken jong gasei kit leng tuni hilai sunga, Kangpokpi town sunga, houbung lamkai, Pastor ho, Reverend ho, chutah le khosung vaipo hen lang, gampam a kona hung hen lang, koi hijongle, haosa lamkai ho, lamkai ho jouse, chule minister pu hijongle, abonchauvin, amasan kajanau salam kahin pe e. Kasei nom pen tah chule, ni kikouna kakitoh in chon in, ni chun tuni eikikouna chu, Ward Chairman, Ward Haosapu hina eikikou hin. Ni chu point chen hung hung jeng leng. Chu a kan sei chu non sot lheh tham nati uvin. Nasu kan tham e. Tuni tabang. Kei dinga jong vangphat um tah ka ward sunga. Hitabang mipi hetthei a kichenna um hi, ward mite jong kavangpha uve ti chu, Hangpu chunga kipa thu kasei in, chule kei jong Lamka lam kachen, Mopu jong kachen, kachenna jouse a kinu a kamah tha hin, tuni jong kichai ding lang, akinu chu kahi thotho in, ahile, kipa thilpeh, apeh jouse chun, thilpeh neocha kisoh kei uvin. Thilpeh neocha chu tile chun, kasei dia chu pen o thilpeh neocha ti thei in. Tep ipi chu napeh uvin, apao jousen, thilpeh neocha nati uvin. Kei vang chu, tuni hi, ward committee mina, thilpeh lentah, isakha vang po thei lou, beh neocha vang po thei lou. Bel khat, abel a chu, an pe ho masanga chu galah ding chu jachat umlou tan. Kei a neo lheh jeng in. Hijongle. Iti kasei ham. Chen jouse a hi. Kei reng khat. Ima jouse chu sih nei lang nei na umlou ding le a chu. Golvah a kikou ahile. A size jong kitoh chet. Kadei jong sanga len jong kapeh thei lou, kadei lou mana aneo jong kapeh thei lou a chu. Hiche hi kahin pe in tin, phat chomcha kaga houlimna, hichan tah sea kasei khel um ding katahsan pon. Anum kai jong, nalungthim cheh uva, nei ngaidam ti chu kahin sei in tin tun, amani thil kapeh katin, kei phat jong chan chu tante, kipah e. Phat hoi le phat pha, phat mantam, ichan geiya eimusah pau pau Pathen, amasapen ten loupina chang hen lang. Pakai a jana chang, u lamkai ho. Chule tunia, kin thempu a eipanpi u, Pastor pa ahin, chule sah le lhanga, u le nao, chule ka haosate ho, ka gol ka paite ho, phat masapen tah in ka phat man masangin, hung kikhom mipi jouse ka ngailut nau, salam kahin peuvin ahi. Kipa um kasa lheh jengin, tuni in i insung uva, Christian insunga, hitobang kichenna tampi um jongle, keiho kiloikhom nau in, i kiloikhom nau sunga jat chom chom in um jongleu hen, Christian Revival Church a kiloikhom ho, hon lom cha sunga, kichenna loupi tah program aumna chunga, eihung lhahpi ho jouse nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, chuna chung chunin, tunia kin loupi tah eimanpi teniu, nao teni chunga kipa thu kaseiyin, hichana neigel khoh nau sunga, i insung val kin lolhin theina dinga nahung nau chunga kipa thu kaga sei nei chan chu hi intin, thil tampi sei ding hilouvin, lhangpi ahung kiti jeh chun, alaiya ding ding pen jong chu kahi deh pon, hijongle, CRC min in jong, tongkhom le thamkhom insung khat akihina dolin, tunia kin loupi ahin office lampanga konin jong kahung kalsong uvin, kahive ti chu hettheina dinga kahung ding hi intin, adehset in Silai khotola houbung mi ho, CRC insunga dinga hitabang tohgon leupi tah aum le chunga, mopo a eihung panpi u houbung lamkai ho, chairman ahin, secretary ahin, houbung sunga houbung lamkai ho chunga jong kipa thu kaga sei kit in, tun chomcha kahung dinna sunga, Central ahilou le CRC office langa konin jong kakipapi uvin, kahung lhatpi uve ti hettheina dingin, neocha envelope khat hin pe inge katin, hiche chu keima phat hung hitante. Kipa umin, tuni laiya chapa Hangminlen le chanu Hoinun jal a hilai muna Kangpokpi le chuteng le Kengna kanga um ho, monu langte, inkote, eiho bonchan kei vang amani jal a kum thah toh kilhon a hilai muna kimuto thei uva, jeh un masang kum thah chibai bonchan kei in kahin bol in ahi. Hia lamkai pun hin sei ma bang chun, hiche lai hin keiho hi Mission Christian Revival Church tin mission hi kanei un. Hiche hin Gambih number 1, 2 tin CRC sung hin aum in, hiche hin number 1 hi a le, eiho Manipur, Gambih hi hin Manipur sung hi. Chule Assam, Nagaland, ahi kit na le number 2 ahin, hiche laiya houbung mite, Manipur lamkai a houbung mite hin, hitabang chanu chapate hin Pakai mina, Pathen mina hitabang gollhahna ahilou golvahna um a le, sum themkhat hijongle kithopina nei ute ti kiphatsahna aum jeh chun, ken jong hiche lai gamkai, Manipur gamkai a dingin, chate ni dingin, kipapinan houbung mite minin, Manipur houbung mite minin, hiche envelope hi kaga pe nom in, hiche hi hung sanpeh dingin tin kaga nei in ahi. Nikho hoitah eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Kei hi kahi le, program a jong chun aumin, Pa Thangchun, houbung secretary kahin, ahinla, tutua hi Christian Revival Youth Department sunga hi sitting general secretary kahi ti jong chu kaga kiphondoh ahi. Tuchung kagolpau, kaloipau vin, hitabang kin loupi tah aneina chunga eihin kou u, akhanglai chankhompi ho jong kakipah uvin, kathao anomin, kathangvah sen, hijeh chun aloi agolte, chuteng le atohkhompi chengin kakipah uve ti vetsahnan thilpeh neocha kahin pe nom uvin, hiche chu Pakai minin ihin sanpeh diuvin tina kaga nei jin ahi. Keima phat chan tante, kakipah e. Masapen tah in, phat loupi tah eipeh uva, achungpen Pathen avel vel in thangvahna kahin pen. Tunia Pathen in kichenna phudoh, Pakai lhachapu in, hiche kichenna nupa ahitai tia Pathen mina ahin phondoh dungjuiya, minthah hinkhoa chapa tupa Pa Hangminlen, tuna kona hi min loupi tah, minthah khat chu anei ahitan. Chuteng le ama keu hilouvin aloinu Pathen in akiangatpi ding le atohkhompi dinga apeh numei, Nu Khaleichong, amani hitabang kin loupi tah ahin bol lhon jal in, tohgon khat lolhinna loupi tah ahin tohdoh lhon jal in, Kangpokpi khopi sunga houbung jouse kiloikhomna a, ti chu, hou lamkai ho jouse kakiloikhomnau, hiche KTCF minin kipa thu kahin sei masapen in, chuteng le tuna akaina lhon houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, anu apa chunga jong kipa thu kahin sei uvin. Hitoh kilhon chun adam thei lhon a, apat thei lhon a, Pathen vangboh hung chan lhon a, Pathen loupina ahin phondoh lhon theina dingin, tin, tunin, KTCF minin, Kangpokpi Town Churches Fellowship minin, thilpeh hin peng kating, hichu, keiho phat achaina hung hitante. Pathen loupina ding eiga dinpeh lhon u, nabonchauvin. Kipa umin, tunia program lolhinna dinga, jet le veiya haosa upa, chukit le khosung veng sunga lamkai chom chom ho, nachung cheh uva kipana kahin phong masan ahi. Kei hi Chongneo dinga apa kahin, kaneo kahin. Program a chun ana kichong pon, hijongle hung kikalson a kikalson ta. Mel beh lah louva, lunglen chu nom thei kasah behseh lou jeh a chu, phat kahin kithom tho ahin. Neina ngaithem uvin lang, phat jong chu akino dan ahitan. Hilanga, vaihom a pat a akijah le, phat hi sot lah lou ding ti hi thupi pen ahi. Phat chu sot lah pong katin, tuni in, kipa umtah khat chu, kachanu Chongneo, hiche Kangpokpi CRC ti jeng tang katin, CRC Church ana jin neiya ahung umna chunga hin, anu le apa chu Pathen dan thenga ana kicheng lhon ahin, cha numei ni ana nei lhonin, hichea aunu joh chu Kimneo, ama hi phat masa lai kum khat kum ni masang chun Pathen dan theng mama in, Vaying a um, Pa Haoneo toh Pathen dan thengin kichenna ana nei lhonin, ani channa a tua Chongneo hi ka u Nempha, ama chante ni lah a, aneo le nu chu ahin, aman jong jinei chanei kiti hi mi tamtah ji kinei in cha kinei nan, Pathen dan thenga hi, Pathen in jong achan dinga ana gotsa thil jong um hiding ham ti hi, gel thei khop set chu ahin, amani chunga hin. Katina chu anu le apa hi Pathen dan thenga, teso ham a le nipi noi, lhapi noi a min chongmo a alah kiti ho chu ana hin, achate ni hin, ani tah a chongmo hin hi ana ngah lhon jal in jong, Pathen koma hitobang phat eipeh uva, hitobang jinei chanei chungchang geiya imau hin puiya, Pa Pathen hi thangvahna masang sangpen in kahin pen ahi. Chukit le, Maban hinkhoa hi, hin joh chun Chongneo, Phaneichong Mate atiuvin. Tua hi, nangho hin, keiho toh kihoutoh a, insung mi le insung mi kihoutoh a, Mate hitalouvin, Kipgen hiding ahitan. Hijeh chun, hiche jong chu, mihem khat numei a hung pengna nana chu phung akikhel thei e, ti hi tunin kichen tah in, Chongneo chunga jong athah in, ihet son, ihetna chunga ihet son son kit uvin. Kachanu Chongneo hi, keihon aphatna thu seiving katin, ahoina thu seiving katin, ihi u jongleng, nanghon jong namou dinga nadei uva, ahilouleh ahoi e, apha e tia nahin jon u chu ahi. Ahivangin mihem hina a ahung cheng khom ding, ahung geh khom ding nahi tauvin, nangho toh hung kisin ding nahiuvin, atepi atepu ahin, mi min ahin, a insung mite ho, apate dangdang ho ahin. Aseikhel, abolkhel, nalhasetna thei ho hin seidoh ni jong um intin, ahilou le, nalunglhai lou nau toh, nalung ho toh kitoh louva, ahung chon nau jong um khan tin, ipi hijongle, hiche nikho jongle chun, Pathen mina, nangho insung kal a, nana kingaidam to uva, ngailut tah a, suhkhel bolkhel ho, nana kihetthempi jui ding uvin jong, Pathen minin keiman tepna kahin nei kit ahi. Chukit le, tampi hin seipong katin, Chongneo jong, napate hon imacha bolpeh thei, ahilouleh, seithei, tohthei akinei poi, nang jong, nalutna insunga, natehna khang toh nakitoh thei a, naji napasal toh, lungmong lhamong a, inchen, louchen, nahin kisem ding, napaten kadeisah jal uva, kahung dingdoh meimei, hichan meimei chu hin sei nge ta kahung dingdoh ahin, abanin, napi in, thilpeh khat kanei nom e tin, bel khat anpeh ding nakilom in, ama hung dingdoh da tam tin keiman nan kan ta. Min le tong na. Pakai aphai. Phat jouse. Kipa umin, tuni phat a hung khom nu le pa, u le nao chule mipi ho jouse, keiho Agape Theological College and Seminary langa konin, salam kahin bol uvin. Chule tuni nikho hin kipa umtah in kaloipau kagolpau hin hitabanga golvah thupi tah ahin bol hi, keiho Agape Theological College and Seminary hon jong kakipapi uvin, chule kahung lhatpi uve ti het jingna dingin, thilpeh neocha kahin pe nom uvin, hiche ama jong lunglhaisel le kipah tah a Pakai mina eisanpeh diuvin kahin tem uvin, thu kipa thu tamtah sei ding kanei uvin, hijongle kisei le phat sot ding ahitah jeh chun, phat tamtah hin la talouvin, tuhin ahin choidoh thei khat in choidoh uvin tin, keiho hiche kahin pe uva le, hiche keiho phat hung kichai pei ding ahitai. Kipa umin, tuni kia hi kei hung kipia ahile, ahethem lou tamtah um jin. Kuki Inpi, Kangpokpi jong kia hi kei ahin. Hijongle tuni cha hung min chom pen ahile, Kangpokpi khopi sunga Kipgen insung kiloikhom ho ahi ti hi kaga sei chen le ahin. Tunin keihon tamtah sei ding aumpon. Hitabang kin loupi tah ihin neinau chunga insung mi hon memento khat kahin sempeh uvin. Hiche kahin simdoh le, hijeng ding ahin tin, seihoi ding, seitoh ding um ahile nuten hin sei tauvin tin. Hiche memento khat kahin simdoh le ahi. Achung langa hin simda tange, sopi Hangminlen Kipgen, nu le pa, chule Pathen le mipi lunglhaina a kichenna kintheng nahin neina chunga hin, Kangpokpi khopi sunga na insung miten kahin kipapi uvin, hiche melchihna thilpeh hi kahin peuve. Nasen angkoi toh phattheina nahin jui jing lhon tahen. Kangpokpi, Kipgen insung kiloikhom Kangpokpi, on 22 January 2023. Hiche hi sopi Hangminlen le Aloinu in ihin sanpeh uvin tin, chuban teng le tuni hitabang kin loupi tah hin gongdoh pa, Pa Lalthong jong lungset tah a chulanga hung dingdoh ding ngai chau e. Hichu ahin, aban ahin, tuni hitabang kin loupi tah kineina ding ahin, insung mite ihin geldoh nau ahin. Hiche hin bol uve ti jong aumlou jeh chun ima jong kahin bol, kahung pang pouvin, hijongle ihin geldoh jiu ahi, kahin geldoh u ahin. Ama mipa hina dola, hitabang insung kin loupi tah ahung sohdoh ahi jeh hin, insung mipa hon kakipapi uve. Jing teng le, atu abe toh, hotel a nomtah a cha nadon khom na ding uva. Chan chu keu. Phat masapen tah in, phat hoi le phat pha eipeh uva, Pa Pathen kathangvah in. Anina in, tuni nikho a kin hin bol a, Thongpu le Hechen in, Kipgen nute kiloikhom ho jong, neihin geldoh nauva, nachung lhon a kipana sangtah kahin bol in, chule, athumna in, tuni a kin loupi tah, Mimin le Chongboi in, Pathen naginna jal lhon a, nanu napa in ngailut chan hijat ahin pu ahi jeh in, nangni chunga jong kakipana kahin phong in, conduct pu jong a strict behseh jengin, kakithing leuvin ahi. Ahin la, aphatna khat chu ipi ham. Conduct ho hin, iti sei tham neo tah a thil abol a ahile, timing hi ahop ji lou jeh a, ahin sei chu. Kisu kasa in. Ama chunga jong kipana kahin phong in, aban kin teng jongle, conduct nana pansah sah diu ahi, ti le request kahin bol kit in ahi. Kakipah lheh jeng uvin ahin la. Iloinu Hechen in, eiho kiloikhom nau jong, idan imol u jong nahesoh kei uvin. Thilpeh loupi tah kape nom uvin, hitabang kin teng, thupi tah a chate kin a natohna ahin. Ahivanga, kilolna khel lam chu koimachan akibol thei talou jeh chun. Ikilolnau dungjuiya chu min bel in tahtah, pon loupi tahtah nape jongleu, keiho in envelope neocha hi neihin pounauva kakipah uve ti chu, kahin pe maimai ding ahin, achaina in. Injouvin pastor pa ahin, apute dol, ahilouleh apite dol, aloi gol in jong, Minlen le Chongboi hi phattheina lhingset in naboh tauvin. Keihon jong sei jongleu, nanute hon sei jongleu, hitabang mama chu kasei kit diu ahi jeh in, pastor pa in phattheina bohna ho jouse chu, nanute ho jouse in jong phatthei kaboh nau ahi nati a, vangphatna le hamphatna nanei lhon a, chanu chapa hingnu le insung lolhing tah a achesa nu le pa khanga sanga, nangni khanga kona hi insung kiledohna Pathen in nape lhon tahen ti chu phatthei kaboh nau ahi jengin, nanute ho jousen, chujeh chun Hechen in envelope neocha hi nahung kilah dingin kahin kouvin. Itam sei behseh hen lang le, ijole, kiphatlam um jeh a chu, chen chu kahin sei hin tin, akisei jouse hi, Kipgen insung nute ho jouse in kasei u ahi tia nalah diu. Chairperson nu kahin khel ahi ti jong nahet diu ahi. Kakipah e, kei phat ten. Kakipah e. Pathen mi lungset mi loupi tah kichan ho kaga ngaito le, kei jong tuni hin nute tina jal a chu kahung ding jong kathem in, kagel le kati. Hangminlen dinga, anute le alen pen khat chu ahi. Anute tamtah in jong. Tuni hin kangaito le, kipana hi seilou thei, kalop lou jeh a kahung dingdoh ahi. Tuni hin kei jong kagel phah lou beh le, kangaito khel lamin, chate ahi vanga, apite, apute, anite, agangte, abonchauvin kithopina ahin neisoh kei u le, hitabang phat loupi tahte ho kingai. Chuteng le houbung te hin jong, Ngailutna neitah in kati in. Eikipapi khom hi kangaito a le, kidang kasa behseh jengin kipa thu hi seilou ding kanop lou jeh a kahung ding. Chate hi amasan jong kin boi in nabol in. Chan jong chun kipa thu neo khat kasei in. Tuni hin chate lah a dinga chun numei nga kahiuvin. Kei chate lah khat bou um tan, kinei ding. Chuteng le abana nu la um tapon, chuteng le abana nu jong alen se chu kichai kit le. Abana kei noiya tah nu la, hitobang dinmun ho hi abu kit tapon ahi. Kavah ngaito a le neo penpen in. Hitobang phat loupi tah te ho Pathen ho hi. Kavah ve in le, katahnu in kakipah in. Sopi u le nao hung kikhom chengse chunga jong hi, kipa thu seilou lou hi, seichim ti jong neilou ding ahin kakingaito ding. Ti jong le. Mihem hina in kakipah e, ti kalval hi pao dang chu akimang thei pon. Hijeh chun, eiho jong chapa ni channa a, golvah loupi tah a bolna ho hi, kathao nom in, kakipah uvin, cha hina in. Chongneo in jong, milen in jong, hitobang, nu le pa te, chuteng le pi le pu, mi le gang, chuteng le houbung mite ho, vah khop thei a, kipa thu vah kisei thei ho jal jong chun, keiho, nute ho jong imacha kahi pouvin. Keiho jal a kona hitobang hi umdoh lou hi. Pi le pu, nu le pa, chuteng le ni agang ahilouva le, sopi u le nao dang jal a hitobang kikhopna hi um thei hi ti jong. Ang din sa hi, keiho nao cha hina chun. Kakipah uvin, kathao nom in, hijeh a chu, tunia phat hi kihon a. Amani hi ga kisilpeh in tin tua kilhah a, inchen khosah hoitah kei tah sem lhon a. Nute lungtoh le Pathen lungtoh hithei lhon na dinga chu. Kihon a tunia phat ga silpeh nom a, chuteng le, sopi u le nao hung kikhom chengse koma jong kipa thu kaga sei nom le ahung din toh hi, hung phat ga silpeh u te amani chu. Inchen khosah sem thei lhon na ding le, Pathen a, kisunem a hinkho hi man thei lhon na ding kati e. Keiho phat chu hichan chu hitan. Hallelujah. Amen. Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho in kangaito le, ka insung mite ho jouse, kapite ho, kapate ho, kanu te hon abonchauvin ahin seisoh tan. Kei a dinga hi seitam ding jong aumpon. Hijongle kipana, Pathen thangvahna ding kei a dinga atam mama jing hiche hi khat ani tia seichai hile, seichai jou ho hilou ding ahin, hijongle neokhat kaga seidoh nomin. Kapalen in jong ahin seitan, hitobang program kigongdoh dinga jong hi kitahsan lou ahin. Hijongle Pathen mapuina jal a hitobang program te ho hung kigonga, hilai muna hung kalson, keima changval tah a angsunga hung kikhom ho lamkai te ho, kani te ho, kapaneo te ho, kapi le kapu te ho jouse nabonchauvin kajana kahin pen ahi. Kei jong kakipah lheh jengin, gelkhel lam pen program hi ache lheh in, mi hijat jong hi hung kikhom dinga hi katahsan lou ahin. Ajeh chu tuni khosunga sahlanga houbung hon jong Silver Jubilee aman ahijeh a hi koima jong hi umdoh ponte tia hi kana gel ahin. Hijongle ngailut jal a sopi u le nao te ho jousen neihin vil te ho hi keima changval tah a kakipa thu kahin phongin ahi. Ipi dinga hitobang program te ho hi kagel sanga hoijo le phajo khel lam pen ache kati nom ham iti ahile, hitobang kahin gon got uva hi mihem lunggel a kahin gel pan uva pat a hi kanun asei ma bangin, insunga aman sum kholtu, Cheng khat aum jongle cheng khat pu. 500 aum jongle 500 pu. Aum jat jat ama khona um ahi. Hiche kahin gel uva hi, aman 500 apu. Kei ka bank account a hi cheng 4 um ahi. Ka gel lai ahile lamdang kasa thou. Hiti chun lungdon jong um kasah in. Kasei da kitup mama jeng, kidei mama jeng, ahivanga insung in atah lou. Ka vet lai ahile, lhaset jong um kasa. Ahivanga, tunin Pathen phattheibohna, kachante hoi kamu in loupi kasah in. Sopi u le nao, kei laka kapi le kapu te ho, ikithopi thei thei in kithopi uva. Hitia hi hung kisah a, tuni nikho hitabang hung kibondoh te ho hi. Pathen kathangvah in hiche jouse hi. Kanu le kapa taona vanga jong ahi ti hi kaga phondoh nom in. Kanu hi kapachat tah khat hi. Midang banga lekha chihna le themna nei hih jongle, achate ho jouse hi ahitia maicham a eilamkai jing uva. Jingkah niseh Pathen in phatthei eiboh uva, nisoh eimusah laiseuva, jingkah matah a taona alhahsam lou hi, achaten kaphah lel nau ahin. Chule ama taona ga jong hi tuni nikho ahi ti hi kaga seidoh nom in, Pathen kathangvah in hiche jouse jal a kanu chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Kanu le kapa jong Pathen in damna hinkho sotna pehen lang, kakipah mama jing in, imacha kinei hih jongle, hitia chu amanin phatthei a, inchen genthei hahsa jongle lungneo lou dinga eitilkhouna, chule hitia chu jat chom chom a tilkhouna einei toh lhon ahi. Tunin cheng 4 account a nei a pat a golvah bol ding tup chu kanu kapan lunglet ji eihil e ti jal hi ti hi kaseidoh nom in kakipah lheh jeng in ahi. Tuni nikho hin thildang tampi jong sei tapong kating, khangthah te ho decoration, midang in decoration abol a hi ahile, sum asang asang asei jing u hi. Simple pen a decoration a dinga mi bolsah ding kati a, kakihoupi a le 50,000 ati. Kagel a hi le datmo um kasah in, sum hah dan dan chu. Hijongle khangthah te hon anei kham kham a eihin jeppi uva, tunin mi lah a vet thei dol tah, hoi tah eisempeh te ho hi. Khangthah te chunga kipa thu keima kachangval ten sangtah kahin phong in, midang kikou jongle hitabang a hi loupi tah eibolpeh jou lou lai mai ding, imacha hi deh lou ding ahin, sum chun atamtah kipe jongle vet kham hi nailou ding ahi. Hijongle amahon sum le pai imacha lut louva, loupi tah a eibolpeh te ho hi khangthah te ho jouse chunga kipa thu kasei in, napanlahna te ho hi kakipah mama jeng in. Ahile decoration kibolna sunga kaven hi ahile, khangthah te hi ipi kipe ding ham ti hi kangaito a hi ahile, kicho hen lang hile, khat loi in adei ding, khat loi in adei mo ding ham tin kagel in, hijeh a amaho in kin ho jouse kichai teng ahi ahile, adei khat u ana kichohna ding decoration a dinga, adei khat ana kichoh jou theina diuvin, keiman ngailut thilpeh a khangthah te ho hi envelope neocha kaga pe nom hi, hiche lamkai lang hon hung lahpeh le kipa um inte. Lamkai lang ho khat cha umlou ham? Tale, kalhatna kaumna houbung, houbung te ho jouse jong, houbung te ho mina ahin, pa te ho ahin, nu te ho mina neocha cha kaga pe nom in, nu te ho lang hen lang, pa te ho lang hen lang, houbung lamkai lang ho jong khat khat cheh neihin pe leu kipa um inte. Houbung langa, houbung lamkai ho khat lungset tah in hung pe le kipa um inte. Abana nu te hon ahin jui pai pai ding Pakai min in kahin tem e. Nute ho, ahin jui dinga pate ho, lungset tah in hung paipai le kipa um inte. Pate ho umlou ham? Pate lamkai ho umlou ham? Khat penpen hung le chun kipa um inte. Hichu keiman kapeh thei khamkham a houbung te ho ahin, nute ho ahin, pate ho ahin, kahin peh thei sun in tin. Tuni hin, phat jong asot tah, phat na chu che jong hitauvin tin, college a um ahin, college kana kaina mun kaloi te ho jouse um tahih jongle kipa thu kasei jin. Phat sot phat na jong chu, ka principal pa hung chu, amaho le insung mite hung ahin, ache tah um hih jong kipa thu sangtah kaga phong in. Tuni hin, chomcha, keiman kakipana jal a, kaga houlimna neocha, chomcha, thekhem le kingaidam, keima phat chan chu tan te kakipah e. Kipa um in, kum lha, tunin ka, phat na Pathen in, misin ho, sim uvin, lungte ho, nu le pa te ho jong tampi ahin sei tauvin. Phat hi, phat hong chu ken kana ngah tho ahin, kamu lou a le sei lou ding jong kati. Ipi hile kachunga, u le nao ho jouse akipana kei ten loupi joi ti kakisan. Tia chu Pathen in eilungset nau thu cheng khat cheng ni kaga sei nom ahin. Pathen in eilungset uvin program ni ma hung kibol na pat in, nu le pa te ho, u le nao te ho, tu le be ahin, aboncha kei in, khel ten eitohdoh peh uvin. Jan hi nikho a pat na kahung kimanchah ho kangaito a le, Pathen thahat ho hi kaphongdoh nom in. Lang mun a kaga che u jong chun, kamo kilah nauva jong, Pathen in eilungset uvin, eimapui uvin, che le vale na, hahsatna gentheina thu umlouvin, damtah in, nupa ten jong eivailhah uvin, eivailhah nau Pathen phatthei eithumpi na ho, eimalsomna ho pumin, vai kalhung uvin. Chuban jongle, ngailutna neitah a tuni jong in del uvin, kei le naote ho koi khat cheng se lou hin. Ngailutna neitah in, kimguna ho hi, eijep hoipi amaho chung jong kipa thu kasei in. Chu jouse chu kaga seidoh nom ahin, kei dingin kakipana in seileng tampi seichai ti umlou ding ahin, ka u te hon, kasei sao ding a chu among mong ho jouse in bol uva. Cheng khat seh seh eikhenpi pau hi, mipi jouse eingailutna ho hi, kangaito a le sei jou lou, kipana chu kanei e ti kalval in ken jong imacha kasei jou lou ti ahin. U le nao te ho jouse kangaichat banga, kakou banga hin nahung soh kei uvin, hiche jouse hi. Kana lem lou nau tampi um ding ahin tin insung lunggimna, lunggimna ti chu kipa jeh ahi vanga, ilunggim lou a le lolhing thei lou ding khat ahi jeh chun. Salam kabol lou jouse jong. Tuteng le Pakai Jesu Christa mina ngailutnau salam aboncha kei uva dinga, na dinga kahin thahpeh ahi. Chu jouse chu kakikouna kalolhinna khat ahi ti chu kagel ahin. Hijeh hin tunia achaina pen pen a u le nao ni khat peh ho jouse, nangho jong vangpha uvin lang, hampha uvin lang, Pathen phattheiboh chang utin, kasei bangin, cha le naote ho, laimun jem ho jouse jong, Pathen in phatthei naboh uvin tin nanghon jong, hitobang phat le program ho hi, nu le pa majonna a konin phattheiboh chang jing uvin ti chu. Chaina pen a, neocha kasei ni kasei kit mal, kingaidam taute. Amasan tunia kagolnu ngailut jal a hung kikhom cheng u jouse chunga kipa thu kaseiyin. Chule tunia ama thingneina a aloi agol ngailut cheng ho ahin kouvin. Keiho hitia hile, phaiya KCC hostel a ahin khompi 2019 to 2020 soh kahiuvin. Ama kagolnu in ngailutna jal a eikou jal uvin keiho jong ahung thei chan ahung uvin. Chule ahung theilou mun chom chom a um tampi aum tan. Keiho jong kangailut jal uvin thilpeh neokhat kapeh nom uve ti kasei. Chutile, vangphat in lang ngailu tah le kilungset tah in Christian insung nomtah hin sui hon in lang. Chule, tua thil kipe hi hoi hen lang hoi ti hih jongle na damsung hon a, na kikoi hon ding na chate khang dia, tah chun, cha nanei hon teng le, na loi na gol cheng ho thusim hi, nan sei nung ji ding hi, chutile chun thil hi, manlut a phatah a kikoi ding vetsah ji ding ti chu kahin sei ahi. Vangpha mo. Lasa a kipan le, ka pum in ka nen jeng in. Houlimna hi kichang den nang le chu kahung kisem ning dong le hin. Hinla, vangset ji ti dang, ahilou ahile, vangphat ji ti dang, hin phat kahin chang kha in. Ipi le tunia, khopi sunga, golvah loupi jong aum in, chuteng ahile, thina manna jong aum in. Khopi khat ahi ta jeh a chu, alou thei lou dinmun ahi in, hijeh chun tucha kho hi, hiche insunga tucha kho hi, insung thina manna ana um ta jeh chun, phat chaina le, chuteng a hitobang kin a hin ama chu apang thei tapon ahile, khu le helou a chu, eima phat chu hung kha in, hijeng jongle, tunia ngailutna neitah a, sah le lhang a, u le nao, chuteng ahile, kho sung le veng sunga, vatna haosa ho ahi in, chuteng ahile, kho lamkai ho ahi in, ngailutna neitah a insung mite ho, idan ho jouse, thanom tah a, phat ho jouse, chaina gei a, pani lou a, hung jao khom thei cheh jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kaga sei ahi. Hijeh chun, tuhin, phat hi um cheh uvin achaina lam chu hung tauvin. An neh tui don hi, themkhat hi, mipi lah hi teng ahile hen, ikisei toh jep lou ahile hen, anoh phah nom jin, hijeh chun, ijot teng ahile, lhacha hon, hilanga, bang langa, seminar kidah ho khu hin lal hao intin. Hilanga khu mipi langa khu an ineh khom diu. Chuteng ahile, hou lamkai ho, chuteng ahile, vatna haosa ho, hung gam pon ho hihen lang, chuteng le tunia, kin thempupa ahin, minister ho ahin, hilai in dan sunga khu, lhacha hon an sem diu ahin an nehna, hiche muna khu ineh khom soh kei diu ahi ti chu, mipi ho hi ngai ga kihetsoh ahin. Ajeh chu hiche ti chu mi akikou thei pon hia chu, pate pute hon, mopohna nei ho, haosa ho ahin, pastor ho ahin, chuteng ahile, vat sunga haosa ho ahin, akoi akoi hijongleu hen, hilang dan sunga hi, lhacha hon, an nehna an sem diu ahin, hiche muna khu, nahon naneh khom soh kei diu ahi ti chu, achaina kahin sei hin tin, mipi ho jouse, an neh lou hel a, tui hen lang tam hen lang jongle, ibonchauva ineh khom soh kei diuva, hi diu ahi ti chu. Achaina gei a kahin sei hin tin, an neh ding le, phat chaina dingin, taona hin nei inge kati, tao hite le. Kakipah uve Pakai, kalennau leiset, vannoi boi ding hen lang, lungdon khoisanna le gentheina jat chom chom tampi um jongle, tunia hiche khopi sung le veng sunga, chate ni naote ni a kona, houdan thenga jineina le, hitobanga chu kichenna kin kaneina ho, kaphat ho jouse ho kahin pan uva pat in boina imacha umlou keiya, jona chan gei neipui lungtah jeh uvin nakomin kipa thu seina ngah kahung taovin ahi. Pakai tua hi mihem kahiuvin, nehlou thei le donlou thei kahipouvin, kaneh diu kadon diu ho jouse nangman athenglou neisuhtheng peh uva, anekha ho, adonkha ho jouse adinga, tahsa a oivanna a pat a chuteng ahile, kingailutna le kilungset bena a pat a thei dingin, kaneh diu tahsa ankong ho nangman neisuhtheng peh uvin ahin tia, phat ho jouse jona kahin mu tah jeh uva namin thangvah a, tahsa ankong ho kahin jon ding kon uva napanhungna le nakithopina ngaicha in, achungnung pen ka Pakai Jesu nakoma kahung taovin ahi. Amen.